Tere head kõrvuni liivas podcasti kuulajad, on septembrikuu kätte jõudnud ja kuigi Keskerakonnas enam ümmargust juttu väga ei ole, sest on uus esimees leitud, siis Päike on jätkuvalt ümmargune ja rannavõrkpall ka ümmargune, nii et seda ümmarguselt me täna saates teile läheme. 3 kuud pausi on olnud vahel meie saates, nii et vabandame kõigi ees, kes on YouTube'is korduvalt refresh nuppu igapäevaselt vajutanud, aga tagasi me oleme, nii et loodetavasti vähemalt midagi suudame täna taas teile kõigile pakkuda. Alustame tänast saadet siis toreda tutvustusega, kuna Eesti rannavole GP suvi on läbi saanud, siis alustame tutvustust ka GP etappidele kohaselt. Kõige kaugemal paremal pool minust Keepesaari üldvõitja koos Dmitri Grotkoviga ja värske Eesti meister Urmas Piik. Tere, Urmas! Tere! Aplaus ka, Urmase kõrval istumas Eesti meistrivõistlustel koos vanema venna Reinuga hõbemedali saanud Mart Tiisar. Tere, tere, Mart! Tere, tere, tere! Vasakul pool minust kõige kaugemal ohtlikus või ohutus kauguses mees, kes jõudis tänavu vähemalt ühe korra Eesti Keepesaarjas veerandfinaali koos Jaan Rebeliga, Nils Rüka! Üle pikka aja tagasi saates ka. Ja lihtsalt väga nunnu jätkuvalt Kusti Nõlvak. Tere Kusti. Tervist. Teeme ka sulle aplausi. Ja ise endast rääkides võiks siis öelda nii, et mina olen Karin Aldo. Ja kui me võtame nüüd kevades natukene šnitti, siis selleks ajaks kui Urmas reegina turniiridele jõudis, oli minu turniir juba ammu läbi saanud. Nii et mina olen ka täna stuudios. Aga kuna me eelmises saates juuni alguses võrdlesime üksteise pruunidust, siis teeme lühidalt lihtsalt omavahel tollid ära. Urmas ja Mart. Ma mäletan, et juuni alguses oli Urmas parem ja Urmas, ütleme, dominants on jätkumas, kuigi ka Mart on tuuli mees. Ei, ma arvan, et vastupidi, vaata, mul on nii palju päikse käes olnud, et mul need karvad on pleekind valgeks, see jätab mulle, nagu ma oleksin valgem, aga tegelikult on ju vastupidi. No lähme naha arsti juurde pärast, ma arvan, sealt me saame õiged vastused. Ja Nils ja Kusti, vaatame teid ka üle. Ja Nils on selgelt. Ütleme, see on juba kriminaalne edu. Võitmatu mees. Kusti tundub, et ei ole suvel rannas käinud. Vähe, jah. No selge. Nils ja Urmas siit selge ülekaal, nii et 5.44 sai oma teise võidu. Super! Hästi mängitud ka samal alal. Mardi ja Kusti suvi on olnud kehv. Aga ma ausalt ei teanud, et meil see võistlus tuleb. Ma ei pänd selle pärast seda särki. Selge. Võtame meie tavapärase sellise üks või teine küsimuse, siis alustuseks mul on 3 tükki need täna ette seatud, valime iga üks välja. Omale meelepärase esimene küsimus, kas Vikerraadio või Sky Plus? Urmas. Oh, päris hea küsimus. Aitäh. Mõni aasta tagasi Sky Plus kindlasti, aga ütleme nii, et Sky Plus on võibolla Spotifyga asendunud ja võibolla siukseid arutlusi ja kaasa mõtlemist, kui on soov rohkem, siis päris tihti on viimase ajal ka Vikerraadio. Nii et kui tuleb valida, võtan Vikerraadio tänasel päeval. Mart? Mul on nii, et kui ma panen raadio autos käima, siis sinna satub Sky Plus tihemini. Kui ma panen raadio kodus käima, siis sinna satub Vikerraadio tihemini. Ilma teadlikult raadiokanalit valides. Paha statistika. Uvitav. Nils, Vikerraadio on, mõistetud Sky Plus sa tead, Vikerraadio on selline vanemad inimesed kuulavad, kus räägitakse ka päris teistel teemadel juttu, ei ole ainult muusika ja tüms kogu aeg. Kumb valik? Ma pean ütlema, et ma olen väga kursis praegu erinevat vähemalt 6 raadiojaamaga, sest et olen harjunud sõitma vägeva punase siitikaga ja Karl-Mar, ilmselt sa tead, mida see tähendab, aga... Ma ootame selgelt ära, kuulajad ei tea meie inside joke. Minul on nimelt Citroen C4, mis on põhimõtteliselt juba, ütleme isegi sinna Romulasse teda on vastu võetakse, seda on liiga kehvas seisus. No, seal... Ja seal ei näe neid raadio siit tööta lihtsalt. See on üks paljus stats, mis autos ei tööta, et sa ei näe seda ekraani. See on lihtsalt kogu aeg tumm. Ehk siis sa pead ise tunnetama neid raadiokanaleid, et mis sul nüüd peale sattus. See, aga see on aidanud kaasa, et mis see Vikerraadio on. Vaata, et ma tunnetan mul on peadu kogu aeg. Et, seal on tore jutt jälle. Sealt on kiiresti edasi. Ma olen seda kuulanud küll vahel. See on mõnus siuke. Mõtled omi mõtteid ja mingi... käib taga, aga vahel on tarka juttu ka tulnud kõrva. Aga valik on aga siis... Aga Sky Plussi on suht kohutav, et ma jätan Vikerraadio isegi siin, et pigem valin mingi muu raadiojaama kui Sky Plussi, ma arvan. Aga pigem raadiojaama, no kui Mart ütleb, et ta kuulub kodus lausa raadiot, siis see on minu üks täitsa ministeerium. Kas kodus tõesti midagi targemat teha? Et no maailmas on nii palju head muusikat, et sa valid raadiojaama. Aga ma olen kuulnud, Mardil on tegelikult okei muusika maitse, aga ma ei tea. Miks ma ei kuule seda või? Lähme edasi Kusti. Sky Plus või Vikerraadio? Pean tunnistama, et kumbagi ei kuule,
aga kui peab valima, siis valiks Vikerraadio. Tundub sümpaatsem. Ma pean ütlema Vikerraadio. Ma Vikerraadio kuulen väga palju ka kodus samamoodi, et mitte ei kuule nüüd laivis, vaid kuuled mingid saateid sealt järele, et väga hästi hoiab ennast Eestis toimuvaga ja ka välismaal toimuvaga kursis. Sky Plus ma ei ole vist ilus kunagi kuulanud, ma pean ütlema, et mul see muusika seal kuidagi sobi ja ma võibolla saan ka aru, et miks alati, kui mingi hea laul on, ma avastan mingi hea laul, ütlen, näed mingi sõpradel, et hea uus laul on väljas, kas tead juba, siis kõik ütled, et see on juba vana laul, et seda enam Sky Plus siis selle ajal ei mängita, kui mina seda teada saan, kui sa kogu elu kuulad Vikerraadiot, siis sa ei saagi enda uute lauludega enne tuttavaks, kui nüüd on 10 aastat vanad juba ja kuskil YouTubeist leiad need üles, kuna sa näed, et seal on trillem vaatajat. Aga see on ka okei. See on väga okei. Sa kuuled ka ainult head muusikat, sa ei pea neid uusilugust, mis kõik halvad on kuulema. Teine küsimus, kas muutumine terveks üheks vollehooajaks Eesti emotsionaalseimaks mängijaks või Eesti kõige vaoshoitumamaks mängijaks? Alustame Urmasega. Üheks hooajaks pead muutuma siis. Kas Eesti kõige emotsionaalse mäng kogu aeg jutustad, karjud, vastasega möllad või oled see vend, kes on nagu hall hiireke taganurgas peamas? Terve hooaeg. Kõige siis emotsionaalsem. Valin selle. Ja pikalt ei oskagi selgitada, et tundub huvitavam ja tõenäoliselt juhtub rohkem ja jääb sellest ühest hooajast lugusid meelde ka rohkem, mida võibolla kunagi meenutada. Lugusid rohkem meelde ja sõpru jääb vähemaks. Ei pruugi. Ei pruugi. Selge. Mart, kumma sina valiks? Mul on nii palju küsimuse kohta. Tee lühidalt. No ma küsimus, et kas see tähendab seda, et on ainult kuvand, millest me räägime, või ma seest tunnen täpselt samamoodi, nagu ma välja näen. Kuvand praegu. Ainult kuvand. Mm-hmm. Sisemise pead... olek, kui ma saan ise valida. Sisemine olek on nii, nagu ise teed. No, siis emotsionaalne soovib väga hästi. Mm-hmm. Nils? Ma võtaks selle vaoshoitud. Minu arust Kristjan Soorm on väga vaoshoitud. Ainult siis, kui võidab, siis ka mul lihtsalt ütleb, et kuule, teeme kalli, aga muidu tundub minu arust jõle siuke rahulik vend. No tagurpidi kukker palli teeb kõik, kui võidab. Jah, aga see tundub ka siuke, et noh, okei, ma siis teen. Aga mängib nii hästi, võiks olla küll tema. Kus juures ma ütlesin talle seal, kui me Utrehti King of the Courtil olime poodiumil koos, siis ma ütlesin talle, et Kristjan, et sa oled poodiumil, sa oled kõige kõrgemal astmel vaata, et naerata vaata, näita, seda tegi oleks niimoodi. True story. Seda pilti peab nüüd järele vaatama, kas see on tõesti see naerata. Ma ei tea, kas see pilti leis, see oli võib-olla see suvaline hetkel, et mulle naerata. Mm-hmm. Tore, et sa ikka õpetad konkurente, kuidas olla. Mm-hmm. Et neil on ka arenguruumi, ütleme kusti. Aga samas on ka aru saadav, et sinul oli selle nii suur asi olla poodiumil, sest noh, maru harva jõuad, eks ole. Et noh, et see on ka teine lähenemine. Tal on nii, et jälle poodium. Tal oleks võibolla naareks, kui ta jääks poodiumilt välja, et oho, huvitav kogemus, mida kuud. Teeme pildi. Võibolla on sul õigus. Mina tahaks olla kõige vaosoitum mängija sellepärast, et ma ei kujuta ette, kuidas see võiks välja näha. Aga laseme Kustil ka ikkagi vastata, ma mõtlesin ka, et... Jaa, miks mitte? Ma valiks ka selle emotsionaalsuse, tuleks lõbusam võibolla. Ma tuleks teha Marti ja Kustit nii ka koos mängivas, kuidas mõlemad lihtsalt karjuvad kogu aeg ükskõik meil peal, isegi kui midagi ei ole lihtsalt. Aga ikkagi, ma siis lisan, et see kõige emotsionaalsem, see on ikkagi väga mitmeti mõistetav ja välja, et see karjumist ei tähenda üldse võibolla mõne mõttes. Ei pruugi. Rõõm on, emotsioon. Ütleme meie need üks või teine küsimused ongi sellised väga laiali valguvad. See on okei. Ja see on ka okei. Kas võib öelda mitte midagi ütlevad? Ja võib öelda mitte midagi ütlevad. Aitäh, Mart, selle täpsutuse eest. Ja viimane küsimus täna, kas pigem võiks sinust saada tipptasemel rallisõitja, vigursuusataja või tennisist? Urmas. Väga lihtne tennisist kindlasti. Jah? Millest? No ma isegi olen mõelnud kunagi, et mitte küll vanematele ette heitnud, aga mõelnud, et mingi aeg oma elus, et ma arvan, et tennis oleks mulle kõige paremini spordialades sobinud. Et noh, ma arvan, et see võiks kindlasti pallimäng olla. Ta on individuaalne ala, mis mulle väga meeldib, et mulle tundub, et vaimselt hästi raske ala. Et seal endaga siukest monoloogi on päris palju. Et noh, nii palju, kui ma olen ka arrastanud seda. Aga Türil ei olnud selliseid võimalusi. Ja nii palju, kui ma olen mänginud, mul tuleb okeilt välja ka ilma igasuguse ABC-tagi ikkagi saan pallile pihta ja oskan mängida, et ma arvan, et tennis oleks olnud küll see ala, millega oleks võinud rohkem tegelda. Kui me ei oleks Nilsi käinud sinuga siin nädalaga tagasi korvpalli mängimas, siis ma võibolla nii väga ei usuks, aga me käisime korvpalli mängimas, Urmas ei olnud korvpalli näinud, rääkimata selle puutumisest 10 aastat ja 10-10 vabavisked olid ikkagi selline, ütleme, tavaline
tavaline nähtus. Nii et Urmas on tulnud ka teist raadal, tõesti tubli ja andekas. Mart, mida sina valis, kas ralli sõitmine, vigur suusatamine või tennis? Ka ei ole. Ootaks sind vigur suusatamist. Just täpselt, ma tahaks nagu suusat. Ise ka näha ainult sellepärast. Sellepärast võib-olla tasuks valida. Äkki saaks lisapunkte. Ei, aga kindlasti tennis ka, et ralli mul üldse ei istu. Vigur suusatamine tundub ka täpselt nii humorikas, nagu sa seda kirjasid. Aga pallimäng on tore. Pallimäng, ma arvan, läheks hästi peale. Selge. Sul võib hea serv võiks ka olla sealt ülevalt kõigelt. Sa ei peagi rohkem mängima. Võidad oma keemid ära serviga. Ma väga ei vaata tennist, aga üks kord nägin mingi väga pikk mees oli seal, kes suht oma servi peal elas. John Isner äkki näiteks. Võimalik, jah. Et ilmselt annaks ära teha paljugi. Sa saaks ka päris peal puhata, et sa oma servikeimi lööd lihtsalt neli asja, siis tuleb teise serv ja sa oled istud oma sinna, kui sa puhkad. Lihtsalt istud, ta servib neli kord ära. Üks-üks, siis läheb kiiresse lõppmängu lõpuks 6-6 ja siis võtad sealt kuidagi. Ja, selle ühe punkti. Ma arvan, et see on juba taktika paigas. Ehk siis sa on treeneri ka olemas. Väga hea, teeme ära. Nils? Ma ka jätan ralli sõitmise teistele oma perekonna liikmetele. Aga ma vigur suusatamise vahetaks ära vigur lume lauatamisega ja pigem teeks seda ja tennises tegelikult rannatennis on ka väga äge ala ja mõtlesin kunagi isegi korra, et võiks seda natuke tõsisemalt teha, kui ma terase beachis töötasin ja seda hakkasin mängima, et see on tšuki kiire ja väga lihtne alguses kätte saada ja tegelikult seal oleks olnud võimalik isegi päris lihtsasti sinna kõrgemale tüürida, et see on veel uuemale kui rannavalle. Et see on äge, mulle meeldib see. Marti Kusti kiire vahe küsimus, kas teate, kes on kaks eestast mõlemad mehed, kes on jõudnud nii rannavalles kui rannatennises Eesti kilpietappidel poodiumile? Te teate neid mõlemaid väga hästi. Rivo Vesik? Rivo rannatennise kilpiel minu arust ei ole jõudnud. Tennises ei ole, aga ta on võitnud... väga suure auhinna fondiga turniiri koos oma elukaaslase. Kus oli handicap siis vist, eks ole? Jah, see oli jah, siuke kommerts turniir, aga päris suured nimed olid seal kohal, aga jah, handicap süsteemiga. No, kas tuleb mingid mõtteid? Ma annan kuistile vihje, et üks istub sulle päris lähedal praegu. Ja sa vaatad õigele poole, Nils on üks, aga mulle minu juurde tuli ka üks teine inimene siis, kes on võitnud nii tennises kui ka olles skeep etapil medali. Kas Urmas näiteks teab ka, kes olla võiks? No tuntud ranna võrkpallur. Päris hea. Ei pea teadma seda vastust. Võime ka edasi. Annus äkki? Ei. Tartust või? Tartust? No sa võid öelda ära. Kevin Soo. Ei. Karl Jaani on õige vastus. Karl Jaani? Nii et palju õnne Karlile, ma loodan, et ta vaatab meid. Kindlasti. Ja Kusti, sinu vastus ka, kas spordialad. Ralli, vigur, suusatamine või ja, tennis? Kõik kolm väga toredat spordiala minu arust. Kui peaks minema tõsisemalt, siis võtaks ka tennise. Tennise? Ja. Aga Nilsil, sa läksid seda laiemaks, et ranna tennis ja lume. Ma kõige esimesena valiks lumelaua. Et kõik, see on vigur, suusavõistus, kõik tulevad suuskade kalle sealt ja siis tuleb Nils lumelauaga lihtsalt. See on siuke... lumelauaga, mõlema, üks ühes teine teise jalas. See on siuke lumelaudurite koodeks või asi, et suusatamine ei ole päris meestesportne. Ma julgen enam nõmme metsa suusatama minna. Aga mina ise võtan, sa võitsid tennise Kusti, jah? Jah. Ma võtaks ralli, mul on perekonnas vanaisa, oli kõva külgkorviga mootorrattur ja ta oli kus juures mul näge lugu. Nõukogude Liidu meistrivõistlused peeti, ta mitu korda medali võitnud ja üks kord peeti siis Kalevi ringrajal. Ja ta juhtis Nõukogude Liidu meistrivõistlusi oma siis külgkorvis olnud paarilisega ja ta juhtis viimasel ringil veel, aga tal jäi mootor seisma ja nad lükkasid selle mootorata nii finishis, et ta sai ikkagi kolmanda koha. Nii et selline äge juhus ja ma tunnen kuidagi sees, et mingi kaatuma karti käin sõitmas, mul on nii, et see on nagu minu ala, et see kuidagi adrenaliin nööb lii üles ja kuidagi väga vahva. Aga ma ei tea, kas ma selles hea oleks, aga hea, et ma olen rannavalle juurde jõudnud. Lihtsalt huvitav mõtetu vahepõik siia veel. Viis saadet Karl mõttes, kuidas selle loodaks ära rääkida? Mida ma saan? See oli, kui me kõrvuni liivas seda podcast alustasime, sa mõtlesin, et see on see koht, kus saadan selle loo ära rääkida. Tuleb leida ainult õige saade ja õige koht.
Aga head kuulajad, vaatajad, tuletan siis meelde ka, mida on võimalik ka Delfi keskkonnas, ka Delfi taskus näiteks ainult kuulata, aga me siis ise paneme oma saadet üles kõige rohkem ikkagi YouTube'i, sest et meil on vahel ka visuaalsed efektid, noh, lihtsalt vaadata kustit näiteks 2 tundi, ma arvan, see on ka tervendav juba inimesele, kes tahab ellu midagi ilusat. Aga läheme esimese teema juurde, kusti, kui sa kuhu sa vaatama, kuhu kusti vaatama peab kogu aeg, et inimestel oleks hea. Tegelikult see ei vastu tõelest, et meie kaameramees Tanel siin vahetab neid kaamerad, et alati ei näe mind. See on, proovime anda Tanelile edasi sellise sõnumi, et alati võiks olla kusti kaadris. Või mingi lisavideona. Üks kõik, kes räägib, aga see võiks olla kusti, võiks olla kaadris. Kusti kuulab. Isegi kustit ei ole saates, ta võiks ikka olla kogu aeg, mingi pilt võiks olla kaadris. Aga läheme tänase esimese teema juurde. Me oleme tänased teemad lahterdanud siis nagu ikka rubriikideks. Ja me alustame Kusti ja Mart teie suvest. Ja Mart, ma alustan sinust, et kas võib vist öelda, et 2015 alustasite oma rannavale teekonda koos ja nii keerulist suve nagu tänavune suvi ei olegi olnud? Kas see väide on õige või ole? Ma ei tea. Ma ei ütleks, meil on iga ära keerulise suve seal. 8 suve, mis me oleme mänginud, on olnud erinevad. Et võibolla, mis võib öelda kindla peale on see, et kui tavaliselt iga suvi on olnud eelnevast natukene parem nagu tulemuste mõttes, natukenegi, siis see on esimene suvi, kus seda ei ole. Et kui see eelmine suvi olid paremat tulemust kui see suvi, et see on küll täiesti uus. Aga keerulisi hetke on veel olnud parem ka. Miks te nii vähe mängiste sel suvel, Kusti? Miks me mängisime? No minu haigusõttu, punktide tõttu ka me ei saanud igale poole peale, kus me oleks tahtnud minna. Jah, ma olin 2 korda haige. 1 korra aprillikuus me ei läinud Brasiiliasse, seal oli 2 turniiri mängimata vist. Ja siis nüüd, mis me läik staadi mängimata... Ja pärast siis, no siis juba olid meil punktid nii kehvad, siis oleks pidanud minema nagu proovima kuhugi. Haigelin. Mart, ma mäletan ühte intervjuud siin suve teises pooles, mis te õhtulehele andsite. Ja seal sai ka natuke lahatud neid, ütleme, seise siis suve teises pooles. Ja te, seal suhtsalt vara tuli välja, ma mäletaks seda vist üks kusti otse, aga et te olete 2 väga erinevat inimest kokkuvõttes. Ja kui ma haksin nagu seda laiemalt mõtlema, siis mõtlesin Kaido Kreen, Aavo Keel, kes meil on tippmängid olnud, ka väga erinevad inimesed. Rivo Vesik, Kristjan Kais, no enam erinevaid inimesed, kui nemad vist ei olegi võimalik leida. Oliver Venno, Kristo Kollo, omajaliste maailmameistrid, Euroopa meistrid, ka väga erinevad oma olemuselt. Et see on vist tegelikult paratamatu, et leida täpselt samasugust inimest kõrvale on väga raske, kes ka mängulisest klapiks või? Võibolla ongi nii, et kui sa paned 2 võõrast inimest kõrvale, siis erinevasi tule välja, aga kui sa hakkad midagi sellist sügavat lahendama ja koos sellist perfektsust koos otsima, siis lihtsalt tuleb välja, et 2 inimest võibolla ongi tavaliselt erinevad kui sarnased, võibolla, praegu tuli sõike mõte. Aga jah, Kustiga me kindlasti oleme ka, et noh, mis on nagu naljakas olnud, et alati kui tuleb mingi sõike reaalne asi, mis tuleb nagu võrdlusesse, no põhimõtteliselt üks tubaha, mis on, olgu see midagi seotud emotsioonidega või mingite arusaamadega või mis iganeses asjadega, siis alati põhimõtteliselt on meil see risti vastupidi, mis on küll naljakas, on see, et meie elu käik on väga sarnane, hästi sarnane. Mis see tähendab? No... Alates sellest, et meil on suured pered, kuni selline, et ema on kehalise kasvatuse õpetaja, kuni me oleme veel igasugu väga huvitavaid asju leidnud, mis on nagu sarnased elu käigumates. Alustades veel sellest, me oleme 1 päev vanuselt erinevad, et siin nüüd ka samal ajal peaga, et mis on naljakas. Hästi sarnased elu käigud, väga erinevad inimesed. Kuidas sa sel suvel, ma saan noh, natuke tean, et teil ikkagi oli mingisugused lahkilised oma vahel ka, kas kusti sa räägid endast natukene, avad neid nii palju, ma saan aru, et me ei pea täna siin kõike sügavusteni rääkima, mis on olnud, aga mingisugune siin üldpilt, et saad aru, milline see tippspordi, ütleme, elu siis on nendel hetkedel, kui ütleme, ei tule piisavalt palju võite ja ei ole see seeski parem. Aga mis haigused need täpsemalt olid või mis vigastused või... Võin seda tahad digiloost, ma võin sulle panna meili peale pärast kõik selle. Ei, kas mõtlen, et see ei olnud nagu õlgi olnud kätki, selgi olnud kätki, vaid pigem... Ei, vigastusi, see suhtes ei olnud, jah. Haigused, jah. No aprillis oli, no mingi aeg tagasi mul oli COVID olnud ja siis pärast seda oli jäänud, olin nagu haakinud külge endale mingeid järgmiseid viiruseid ja baktereid,
mis nagu kehas toimetasid, nad ütleme selline nagu intensiivne haigusaeg oligi mul seal aprillis. Pärast seda nagu sellist, noh, mingit palavikku ja mingit sellised suuri sümptomeid nagu ei olnud, aga oli selline nagu, noh, mingi selline tausta sega ja kehas, mis häiris nagu kogu sellist, noh, kogu elu tegelikult. Selline, noh, taastumine oli kehvem, noh, kopsus tundsin mingit sellist, kopsus oli valu ja oli nagu, noh, hingamisega natuke selline, noh, tavaelus oli okei, aga kui natukene intensiivsust krutisin kuskil spordis saalis peale, siis oli raske. Ja nagu väljakul oli ka sellist hägusust ja natuke sellist no ma ei tea sellist terminit olen kuulnud nagu mingi brain fog ehk siis aju udu ehk siis nagu vaatad ja nagu täpselt ei saa nagu ei jõua hästi kohale mis seal nagu toimub et seda nagu palli väljakul oli päris palju eriti kui nagu noh ütleme trenni algus oli okei siis trenni keskel hakkas tulema sellist nagu peale tuli nii nagu taustal tuli peale et saan aru täpselt mis siis on näna ja ta on nagu väga segas noh mingid siuksed murdosa sekundid mis jäid nagu hiljaks kuskil kaitsesse jooksmisel või rünnakul nagu ei näinud enam nagu blokki ja kaitset ja nagu see on see asi mida ma alati näen et see oli tekitas segadust palju see oli nagu üks siuke nagu põhiline asi mis oli keeruline ja no sel hetkel ma ei teadnud mis asjad need on need tulid alles nüüd hiljem välja vereproove tehes et mul oli olnud seal igasugused asju kehas et see on hea õppetund et tasub ikka vahepeal uurida nagu arsti juures ka neid asju aga praeguseks praegu on nüüd antibiootsikuur lõppes mul mingi 4 päeva tagasi 5 peaks olema kõik läinud kehast et ja no enes tunnen selles mõttes seda jagusust nagu ei ole ja vaikselt hakkab trenni see tulema tagasi nagu siuke jõudlus et oli jah käisime abikaasaga jooksmas oli väga hea treeningpartner mulle sest esimesed jooksud ma ei jõudnud tal absoluutselt järele ma olin täiesti kustunud siis mingid jooksud olid siuksed me olime võrdsed see oli siuke hea treeningpartner ja nüüd eile ja täna oli veel selline kus ma juba jõudsin eest ära nii et vaikselt tuleb tuleme tagasi selle esialgse küsimuse ja. Juurde ka räägi natuke sellest uuest selle nurgalt ja oota see küsimus oli omavahel ütleme läbisaamine sellisel ja. Hetkel jah ma arvan et see taandubki sinna sellele meie erinevusele nagu lõppude lõpuks ära et noh tiimis on ikka selline peab nagu arvestama üksteisega ja koos tahad mingid asju teha ja seda on nagu oluliselt lihtsam teha kui on sarnased need eesmärgid ja suhtumised ja vaated ja noh nagu sa kirjeldasid siis enamik Eesti rannavallapaaridel ei ole olnud neid sarnaseid olukordi et neid noh peab võtma arvesse ja noh minu arust ongi see olnud see põhiline asi et mul oli no oligi kus me siis seal peal hakkame mingi noh oligi hooaja algus märts-aprill oli seis kus noh oli see olümpiapunktide kogumine algas ja oli siuke hea noh hea start meil Miami's ja see oli väga nagu mõnus siis oligi mul oli tunne et tahaks kindlasti jõuda olümpiale tahaks nagu teha sammu edasi oma mängus ja oma füüsises igal pool ja siis ma noh võtsin selle ette ja mul minu nägemus oligi natuke erinev Smardi omast oli see et mul oli noh ma tahtsin nagu tõsta treeningkoormus et üksjagu mida ma tegin siis jäin haigeks järgmine kord tean tõstan nagu arukamalt natukene ja siis ma nagu natukene ütlesin Mardile ka et võiks tõsta ja Mardile see ei sobinud nagu Mardil oli teine vaade kuidas võiks edasi jõuda no ja siis Indrek toimetas meiega noh Indrek no ta nägi et mõlemal on nagu õigus siis tal oli ka keeruline ma küsin vahele kas Mart see võib tulla sellest et sul on hetkel käsil elus ikkagi päris tihe periood sul on 2 last nad mõlemad on veel väga väikesed aga väga armsad ka sul on käsil oma maja ehitamine mina ütlen seda saunamajaks aga seal on tegelikult võimalik ka elada olen ise pannud seal ühe IKEA köögikapi kokku koos Dmitri Rotkoviga
luban soovitada, tehke tiimaga kindlasti ühte kappi igas kokku, sest et see võtab umbes 2 tundi ja sõprus kasvab see, sest sõprus oli tõesti tugev ja oli tore seal olla, aga lihtsalt mõned mõned väga aeglased selle tegemises. Ja kolmas asi sinu puhul, et sa ikkagi teed veel mingid lisa asju, et sa teed laagreid koos selle sama tiimakorrat kooviga, et sul on ütleme elus nii palju toimumas hetkel, et kas see profispordile keskendumine, see ongi keeruline ainult seda teha? Nii ja naa, et... Eks ma olen võtnud asju sinna kõrvale ikkagi selle mõttega, et ma jõuaksin teha oma asjad ära spordis. Et praegu sai, tuli korraga küll rohkem asja lauale, kui võibolla üks normaalne inimene ära kannataks. et kahe lapsega on väga palju tegemist. Ja sealt kõrvalt juba tipsporti teha on juba keeruline, et kui sinna veel kõrvale panna natukene, et peab siin ehitajatele rääkima, mis nad tegema peaks ja võibolla natukene materjali jäsele või mõtlema, et siis see on ka selline lisatöö, mis võtab muidugi ressurssi. Aga see, minu vaates ei olnud selline asi, mis oleks nüüd olnud põhjus, et ma sellepärast ei ole nõus treeni tegema või mingit sellest suhtes nagu, et see nagu kannataks, et pigem oli seal see, et kui rääkida nüüd sellest algsest teemast, et minu vaade sellel asjal oli selline, et mulle tundub, et meie edu valem on selline rõõm, nautimine, ka kõik kogu elu kaasamine selles võrkpalliprotsessi, siis mina vaatasin pigem nagu selle pilguga, et ma saan aru, et koormus võib tõsta, aga seda ei saaks nagu teha rõõma arvelt või sellest nautimise arvelt ja siis seal oli see oligi see koht võibolla, kus meie need maailmavaated läksid nagu risti, et mis praegu on nagu jumal okei, nagu kust ütles nagu Indreknik, et mõlemal ongi õigus ja juhal on ühtpidi, teisel on teispidi, et aga antud olukorras võibolla, kui on olümpia on ees ja siis on just tulevad ka need mõned need kehvad tulemused, mis tegelikult on, eks ole mingi kas kohtuniku vile või mingi ühe punkti küsimus, et oleks need võibolla teispidi läinud, siis võibolla poleks üldse teisile tulnud, aga juba hea, et tuli, sest et mida rohkem asju ma vähel ära lahendame, ma arvan, seda kaugu me lõpuks jõuame. Ja siis sellises raskes hetkes ongi võibolla keeruline leida seda kuldset kesteed, et kui on sees tunne, et mingit muutust on vaja, et me saaks järgmise sammu teha, siis näed, et aga ma paariline ei tee seda, mis mina näen, et peaks tegema, siis on täitsa loomulik, et selline konflikt võib tulla. Sa mainis nautimist. Kas see nautimine tähendab seda, et trennis ja mängudes väljakul olles siis naudita seda tegevust või see tähendab sellist üldist nautimist, et peab olema mõnus kogu see elu ise ka, et ei saa minna liiga kuskile piiri peale? Jah, kunagi lugesin seda väga-väga meeldis, mis Raul Rebane vist Kerk Kanti raamatus rääkis, et neil oli see õnneliku kanaprinsiip, et ma olen seda enda puhul nagu hästi märganud, et kui see õnneliku kanaprinsiip on see, et õnnelikul kanal on maitsvamad munad, et ma olen enda puhul ka märganud seda, et kui see rannavõrkpall täiendab mu elu, kui ma suudan selle kokku panna ja ma olen kõikide seda teha see õnnelik, et ma suudan ka olla oma perega ja näiteks mõnikord võibolla rannavõrkpalli arvelt teha mõne asja ära, et ma kogu elupilt oleks terviklikum, siis mul on ka paremad tulemused nii treenis kui platsil, ma olen seda enda puhul niimoodi märganud ja ma arvan, et see võib paljudel nii olla. Kusti, mis seius me täna oleme? Täna te olete oma veel asjad selgeks rääkinud enam vähem ja ütleme, see õhk on juba puhas ja vaatate koos sügise turniiride peale. Jah, koos veel treeni teinud ei ole, aga rääkinud olema. Ja sügits osas jah, seal on palju küsimärke. Mingid turniire ikka lähme mängima, aga seal milliseid täpselt vaadata ja see punkti seis on suhtes sõike, selles mõttes võibolla on isegi selgem, kui punkte vähe, siis ei ole valikud ka vähem, kuhu minna. Et siis saab minna. Millised õppekohad, Mart, sinu jaoks see sama asi pakkus sellest suvest? Kas ta, ütleme, järgmine aasta on juba paremini teada, kuidas mingil moel millelegi läheneda, tuli sellest mingit sellist arusaamist? Mul üks hästi konkreetne õppetund oli küll enda puhul, mis võibolla praegu ei ole nagu siin välja tulda, aga ütleme, et kogu see
kustis ka, et kokkuvõtvalt see niimoodi võib nagu kirjeldada, et eks seal igasugu mingid väiksemaid, suuremaid ütlemisi ja arusaamatusi võis seal nagu detailide mõttes veel olla. Ja üks asi, mis ma enda puhul nagu märkasin, mis on mul hästi suur arengu koht, on see, et ma avastasin enda puhul sellise omaduse, et tihti kui on mingi suhe või suhted mingi inimesega, noh, olgu see kusti või üks tuha keegi teine, ja on mingi olukord, mingi raskem olukord näiteks, mis toob esile teisel sellise reaktsiooni selle olukorra suhtes või tema endalist tuleb reaktsioon, mis mina näen, et ei ole nagu kasulik. No, mis teeb olukord hullemaks või mis iganes või on nagu ebamõistlik. Siis ma avastasin, et mul on selline omadus, et siis ma pigem ei sekku sinna, vaid sisemiselt näite näpuga ja süüdistan pigem seda inimest ja tema reaktsiooni selle olukorra suhtes. Et näen, et see tegi asja võibolla hullemaks natukene. Aga kas ma nägin, et hästi kasulik oleks, kui ma arendaksin sellist omadust, et kui ma sellist olukorda näen, siis mul on ju võimalus võibolla minna appi, sekkuda ja tuua hoopis inimene sellest reaktsioonist olukorrast välja, teha olukorda selle paremaks. Et seda ma nagu ise alateadlikult kasutanud ei ole, aga nüüd ma saan teadlikult äkki läbi selle nagu võibolla selliseks inimeseks, kes aitab mõnikord teistel ka raskes olukorras paremini välja tulla. Et ma arvan, et mul on küll sellest suvest üks selline suur õppetund saada. Kusti, kus sul õppetundidega? Kas siit on ka mingi selge aru saam, et kuidas asju teisiti teha või tulevikus muud moodi käituda või oma vahel siis käituda ütlema? No nii palju küll, et selle sellise arengu osas ma noh, ikkagi võtan vastutuse ainult enda peale ja tegelen ise nende asjadega, mis ma tunnen, et mind aitavad edasi ja noh, lähtun nagu sellest ja siis loodetavasti see aitab nagu tiimi ka edasi, aga siis jätan Mardi asjad Mardilena nii on lihtsam, ma arvan. Koostik edasi minna tahate, mul tundub, et teil see ühine siht ei ole vähemalt kuhugi kadunud koos. Jah, et nagu otsin ka varem, et see ei ole nagu kõige keerulisem suvi sellemad suhtes olnud, et ega meil on neid aegu nagu veel olnud ja ma arvan, et selles suhtes võibolla ka igas paari suhtes, kui sa oled 8 aastat koos mingit eesmärki teinud, siis taga ajanud, siis on paratamatu, et tuleb ette selliseid küsimärgi kohtasi ja asju, et aga noh, nagu ajalugu näitab, et kui koos edasi, kui ära lahendada, siis teeb ilmselt aina tugevamaks seda ja lahendab jälle mõned probleemid eest ära, et siis järgmised võtta. Igatahes ma tänan teid väga, ma arvan mitte ainult enda, vaid ka kuulajate nimel, et sellist, ütleme, sisse vaadet ka nendele hetkedele, kus kõik ei ole trillalla ja ei tule poodiumi kohad, kus sa saad soorumil öelda, et hakkan naeretama mees, et neid natukene avate, ma arvan, et see kokkuvõttes annab päris ja sellise arusaama, kui karm see, ütleme, tipsport saab olla, kui sa pead olema, ütleme, 8 aastat järjest ühe inimesega. Isegi kui ma ütlen kokkuvõttes kindlasti, kui te oleks tavasõbrad, ma olen kindlad, et te saaksite kogu selle aja jooksul normaalselt läbi, sest kui sul sõbraga sa ei pea igapäev olema ühes hotellitoas või ühte eesmärki murdma, aga kui teil on selline, ütleme, paaris töö, siis see on minust täiesti aru saadab ja ma arvan, et me rannavalles ka näeme päris palju neid paare, kes leiavad omal uued paarised või kellel tekib täpselt samamoodi mingid konflikte, mida lihtsalt võibolla ei arutata, ütleme, sedasi kaamerat ees. Aga Eestis on minust ka üks paar, kes reisib aina kaugemale, et saaks autoga koos sõita, Urmas Piik, Dmitri Vetkov, neil on omavahel jututeemasid nii palju. Räägi sina esimesest suvest, kui tiimaga olete mänginud, kuidas ütleme samast vaatenurgast, kas on tulnud ka juba mingeid lahkelisid või pigem on see kõik hästi selline mõnus ja me peame ka andma aru, et te tõesti ei ela üksteise koos igapäev ja ei käi igapäev Hiinas MK etapidel päris. Me ei käi ela koos Kustiga pigem. Omad koos. Olgu siis öeldud. Ja ma just mõtlesin Mardi ja Kusti peale, et selles suhtes kui sa siuke harrastajana või hobikorras mängid seda, siis ongi päris lihtne, et kõik on mõistlikud inimesed arutada, et kuule, et meil vist päris hästi see mäng ja see kõik oma vahel nagu ei klappi, et äkki vaatame järgmise huvi, kuidagi muud moodi lähme edasi, eks. Mardi Kusti puhul on see palju raskem nagu, et ma arvan, et nemad peavadki leidma nagu need asjad selgeks rääkima ja ikkagi ühiselt edasi nagu minema, et selles vaates on nagu mul on neid paarilise vahetusi päris palju tulnud ette ja ma arvan, et ütleme, et mis Mardil ja Kustil 8 aasta jooksul neid konflikte on olnud, siis ma arvan, et ma oleks, noh, on lihtsam vahetada paarilisteks, kui hakata seda lahendama, et selles suhtes erine respekt nagu, et
ja see kindlasti õpetab ka nagu rohkem ja aga no see ongi natukene erinev nagu vaade, et miks sa teed ja mis need eesmärgid on, eks, et minu eesmärgid on natuke teistsugused kui Kustil ja Mardil ka, et selles suhtes saab ka aru, et nemad peavadki rohkem võibolla neid lahendama, aga kui rääkida tiimaga koos olemisest ja ühistest autosõitudest ja siis meil on küll olnud põnev, jah, et väga palju asju on saanud arutatud, et on väga palju võrdpallist räägitud, on võrdpallist üldiselt, maailma võrdpallist, maailma rannavõrdpallist, Eesti võrdpallist, Eesti rannavõrdpallist, aga samas on ka hästi palju muid elulisi siuksid teemasid olnud, et oleme tunde rääkinud investeerimisest või ma ei tea millest veel, et selles suhtes on põnev olnud, aga nüüd, kui meil viimane Varsavis käik sai tehtud, see oli 2 nädalat tagasi, no tiima oli ka Rotterdamis nädala aega nüüd, aga ega ma vist pole kordagi suhelnud, et võibolla ühe lause võibolla vahetasime midagi, aga see nagu näitab ka natukene seda, et eks võrdpall on meid nagu kokku toonud ja kui seda võrdpalli ei ole, siis me nii tihedalt ei suhtle, minu jaoks on see nagu täiesti okei ka, et mul tundub, et tiimale on ka okei, et kui läheb mänguks, siis me oleme ühel joonel ja saame väga hästi läbi. Nils, sina mängid selle aastal Jaan Rebeliga. Kas tahad ka kuidagi rääkida oma seda, ütleme, just suhtlust paarilisega? On see kerge raske, kui on uus paar? Kuidas see välja näeb? Ma arvan, et meil oli Jaaniga selles suhtes keeruline, et tema tuli eelmise suve pealt, kus ta mängis tiimaga koos ja peaaegu iga etapp oli poodiumil, on ju. Ja käis ka väljas mängimas, et ja mina eelmine suvi sain karkudest lahti ja kes on kursis, mis on ACL-i operatsioon, siis teab, et see on päris pikk siuke no aasta aega ütleme nii, et taastusin kuniks, siis sain vaikselt hüppama hakata ja kui sa ei ole profisportlane, et su töö ei ole oma põlv korda saada, siis töö ja kooli kõrvalt seda teha minul, kes võibolla on ka üsna mugav inimene, siis ei läinud see taastumine kõige kiiremini ja suveks päris korda võibolla ennast ikkagi veel ei saanud ka, et Jaanil puhul jah, oli näha, et ta kohe alguses juba mõtles üldse, et võiks hakata kohe välismaal mängima, aga ma nagu ütlesin, et proovime kõigepealt, et kuidas Eestis vastu peame ja kuidas läheb ja ega lõpuks oli ka aru saada, et ei tulnudki midagi väga, väga ilus, et Võru etapp oli viimane meil, mis me koos mängisime ja seal sellega ma ütleks, et oli väga okei ja toredad võitlused, et kaotsime Piik Rotkovile veerandfinaalis, võibolla oleks seal mingi teise paari saanud, oleks läinud rohkem mänguks ja seal saime 2-0 pähe, et aga ma ütlesin juba suve peale teist etappi vist peale Tartut Jaanile, et kui sa näed, et kellegi teisega mängida, et siis minu poolt on okei, et ma näen, et sul on palju rohkem aega ja sa oled füüsiliselt palju rohkem valmis kui mina praegu, et ma nagu ise taandusin, et võid otsida ja kui sul on kedagi, et siis pigem proovi kellegi teisega palju trenni teha ja koos mängida. Et siis ta leidiski Sten Vahtrase Leppaga sai mängida vahepeal ka sakslase, mul jääb praegu nimi, ei tule. Meier või midagi sellest. Jah, et tore suur saksa poiss, kunagi noortes mingi tiitlivõistlusel medaali saanud. Et selles suhtes me saame Jaani kästi läbi ja midagi nagu keegi kedagi peale mänge kuskile pikalt ei saatnud ja arutasime mängu läbi ja siis chillisime niisama, et selles suhtes jah, minu vaade võibolla oligi, et pigem mitte lubada ennast ära, kui ei tea veel, mis seisus oled, et ma siin kevadel veel tegelikult tundsin, et ma ikka põlv ei liigu niimoodi ja ei olnud päris see vorm.
Aga lähme sujuvalt edasi. Räägime siis suvisest Eesti rannavalla keepe sarjast. Mulle tundub, et ütleme, see saade siin ongi vist koht, kus seda räägitakse, et ega muidu ju väga palju kuskil seda nii suurelt teemaks ei tule, nii et teeme mõnusalt keskendumise sellele. Ja meil selles suhtes ikkagi Eestis on asi kõva, et meil oli tänavu siis 6 keepe etappi. Meil olid Eesti meistrivõistlused ja lisaks siis Balti tuuri üks etapp ka, nii et kokku 8 nädalavahetust kinni, kesenenud perekonda, kesenenud sõpru, kesenenud üldse mitte midagi, aga seal ongi hea langeda välja kvalifikatsioonis, siis on nädalavahetus ikkagi vaba. Anna lihtsalt soovitusega teile, mida alati võib teha ja mõnus nädalavahetus. See on siuke so-so, et Pärnus, kui oli esimene Balti tuuri etapp, siis me tiimaga jäime esimesse päeva pidama, siis ma ise mõtlesin ka, et ma vist pole mitu aastat niimoodi läinud ja selles suhtes on ikkagi ohtlik, sest Mardi Reinu, Venna Reinuga olime peol, ma arvan, vist viieni või midagi sellist, et ikkagi tervislikum on mängida mõlemal päeval. Ja mulle meenub ka see, kuidas Urmas nimetab nii-öelda laupäeva, mis on siis põhiturniiri esimpäev, nimetab esimeseks päevaks. Mida mina peaks ütlema oma kvalifikatsioonipäevade kohta, siis nullpäeval. Eelpäev. Miinus üks. Aga selles suhtes on jah, Eestis rannavalle tundub täna heas seisus vähemalt, et meil on palju promootoreid, mõni aast tagasi otsus tehti siis, et igat etappi hakkab korraldama eraldi siis kohalik tegija ja kui me vaatame täna seda kaarti Rakvere, Tartu, Tallinna külje laager või laagri, Kloogaranna, Võru ja Paide olid siis keepetappid, lisaks siis Eesti meissuust Unibet Arena ees Rocal Mares ja Balti tuuri üks etapp oli Pärnus, nii et see kaart on selles suhtes lai ja mida me oleme siin omavahel ka rääkinud, tegelikult neid kohti, kuhu rannavalle sobiks on ju veel, et ma tean, kas vist Põltsama on siin huvitatud, mingisugused Narva jõesud, Kuressaared, ideaalsed kohad, kus teha rannavalle, et tegelikult tundub, et pigem on küsimus, kes järgmisel aastal ei saa teha, kui et see, kes järgmisel aastal teevad, et huvilisi on palju ja selles suhtes on edasiminek olemas võib vist öelda. Ja ma olen täitsa nõus, et see promootorite süsteem on ennast õigustanud küll, et äkki oligi teine aasta, kui nii toimetati, et see võikski nii minna, et esimene aasta pigem oli siukest moosimist ja tulge tehke ikka, siis kolmandal aastal juba võikski olla siukene mõnus konkurents, et kes on nagu väga hästi teinud, saavad edasi teha, kes võibolla nii hästi pole teinud, et sinna tuleb võibolla mingi uus koht peale, et see võikski olla nagu see eesmärk, et kõik tahavad südamega teha ja tegelikult on ka näha, et on südamega tehtud, et ilmselgelt on mingid asju, mis on väga hästi, mingid asju, mis võiks paremini olla, aga kui ma võtangi kas või 5 aastat tagasi või natukene isegi rohkem, siis tänasel päeval me oleme nagu selgelt ikkagi õiges suunas teel. Räägime keppe sarjad ütleme üldkorraldusest veel, aga tuleme kõigepealt siis selliste toredate paaride või inimeste juurde, kes me oleme, kelle me oleme välja valinud siin võib kuidagi veel vaielda, kui kellegi selleks soovi on, ei ole üldse küsimus, aga me oleme esiteks siis pannud kokku suve parima rannavalle paari Eestis ja no vaatad tulemusi, mis nurgalt tahes, see on ikkagi Urmas ja Tiima, kindlad üldvõitjad keppe sarjas, Eesti meistrid ka ja Balti tuuri siis teine koht, nii et koduses rannavõrkpalli karusses, kui me jätame siis need mõned paarid või kõrvale, kes meil välismaal mängisid, nii naisest kui meestest ma pean silmas, siis ikkagi kodus oli Urmas ja Tiima kõige rohkem võidukad ja ütleme kokkuvõttes oli minu arust tore näha, et meil on tekkinud Kusti ja Mardi järele üks selline korralik paar, kes tahab ka käia välismaal MK-etappe mängimas ja no lõpuks saite ka Varssavis ikkagi põhiturniirile, et esimene selline väike tulemus on ka tehtud ja ma väga loodan, et see paar või see ütleme komplekt ei jää 9 aastaks, vaid lähete järgmisel aastal koos edasi, kas on Urmas ka endal juba mingid mõtteid järgmise aastaga seoses? Läheme edasi praegu igal juhul, jah. Et ma arvan, et ma jaksan veel. Olen endale eesmärgi võtnud, et elu kõige kõvem suvi teha järgmine aasta. Et tunnen, et olen võimeline selleks veel, et selle jaoks ma tean, mida ma pean tegema, vähemalt eeldan, et ma tean. Ja selleks ma olen nagu valmis ja loodan, et Tiima saab häid kogemusi ja väga loodan, et tuleb ka uusi mängijaid peale, sest Tiima, ma arvan, et mängib 10+ aastat seda rannavallet väga kõrgel tasemel veel ja loodan, et ta saab juba peale siis võibolla seda suve kellegi uuega maailma randu vallutada.
No Urmasele tiimale vist kaks etappi ikkagi natuke selle taha, et Urmas pidi neid etappe korraldama, et ei ole vist lihtne kogemus Jõega rannakeskus, tegime ühe etappi ja siis kohe selle järgi veel Klooga rannas. Mina olen siin kõrvalt, aga võibolla kõik ei ole kursis. Kuidas on siis samal ajal olla üks peakorraldajatest ja samal ajal mängida turniiril? No mega raske, et need mõlemad etappid, ma mäletan, et kas oli Jõekäärus, oli kolmanda koha mängus, kus ma ei tea, kas ma tundsin, et veresuhkur on mega madal või lihtsalt pilt tahab eest ära minna, et selline huvitav nagu raskus, et seal oli hästi külm ilmeks, et seal ei olnud nagu, et oleks kuidagi võhm otsa saanud või midagi sellist, aga lihtsalt tunned, et, no, et saad mingi üli hea punkti, nagu siis on täiesti tuim kala, nagu, mis pole üldse mulle nagu omane ja siis Klooga rannas oli natukene soojem ilm ja seal oli ma mäletan, ma tahtsin peale kolmanda koha mängu minna oksendama, et siis nagu sees kuidagi keeras, et see on nagu nii huvitav nagu, et mingit siukest nagu krampi oleks läinud või seda ohtu nagu ei olnud, aga ma ei tea, kas vaimselt on see aina hästi raske see nädala vahetus, et sa kogu aeg vastutad nii mitmete asjade eest ja siis tuleb see füüsiline pool ka juurde ja siis tekibki mingisugune teema kehas, et need on nagu vaieldamatult kõige raskemad etapid, kus ma olen elus nagu mänginud, et olid raske teha ja no Tiima nagu kannatas ka, et selles suhtes Klooga rand oli hea näide, et meil oli esimene mäng, see oli vist esimese asetusena kell 10 hommikul ja siis ma vist tegin seal laupäeva hommikul mingit toimetusi veel enam vähem 5 või 10 minutit enne mängu jõudsin nagu kohale joostes nagu siuke ärevil nagu et ja jõudsin tavai võtan palli teema kähku nüüd tavai võrgule ka ja siis nad Tiima ütles hästi et nagu kõik see kandus temale ka üle nagu et terves turniir oli nagu siuke et nagu noh kus miski toimub nagu et mis tegema peab et Tiima ka vaatab et kuule kas bännerid on ikka püsti nagu või et selles suhtes oli nagu huvitav kogemus, ma arvan, meil kahekesi koos ka, et Tiima sai ka natukene seda tunda. Lisan siia, et meil ju Karl oli haigestunud ka, et kui me kolmekesti peamiselt selle, siis nii-öelda peaarhitektid olime, et siis Karl ikka suuresti see päevajuhi roll oli, et mikrofoniga teadustada ja edasi ja siis korda mööda MC Ummi ja MC Nils Enso seal panin mikrisse ka veits teksti, et kindlasti kujutan ette, et Urmasele oli see veel lisa siuke koormuse. No mul oli lihtsalt juhtunud see, et Jõekäär oli juba selja taga asja, tuli kohe kloogarana peale, me ei jõudnud üldse puhata ja siis selleks ajaks, kui me olime saanud neljapäeva õhtul kogu selle võistluskeskuse valmis ja oli seal veel natukene külm oli seal õhtul 11 ajal, kuidagi ilmselt tekis see pinge langus ja sealt väga kiiresti organism tekis see haiguse moment ja lõi sisse, et aga vabandan Urmas ees, et Kloogaras seda huvitu ei tulnud. Õnneks taastusid kiiresti. Jaa, tuli taastada. Nils, kas sul on üllatus ka, et Urmas ja Tiima olid see aasta nii head, ütleme Eesti konkurentsis ikkagi uue lõikes selgelt pärimad? Ma ei ütleks, et üllatus oli, aga ma arvan, et mis me arutsime ka oma vahel sinuga, Karl, päris palju seda, et mis võiks saama hakata ja ikkagi päris kõiki esikohti ei tulnud ega Eesti etappidel, mida ma nagu arvasin, et päris nii platsi puhtaks ei suuda lüüa. Et mida ma nägin, et võib tulla blokist puudust ja ma julgeks öelda, et see on vist teil üks kõige raskemaid kohti, et kui Urmas mängis oli Siimuga, siis Siim enne mõist ma julgen väita, et Eesti üks parimaid blokeerijad, ma võiks isegi öelda, et peale Marti praegu top 2 mees, et sealt mulle tundus, et päris palju ka mängus läks ära ja kui võttagi see Tartu finaal Nuut Maidle vastu, kus mehed lihtsalt lõid ei saanud blokiga just seal kuidagi ette, et mulle tundus, et seal näiteks päris palju ei sellest puudu. Kui konkreetselt sellest finaalist rääkida, siis Siim enne muisti blok poleks seal ka aidanud, et Nuut Maidle tegid seal ikka imemängu ja lõid väga kõrgelt ja väga täpselt, et nad lihtsalt mängisidki väga hästi. Aga muidu ma olen nõus küll sinuga, et kindlasti blok on see koht, kus meil on kõige rohkem vajaka.
No nüüd ma ei tea üldse, ma arvan, kui me nendest juba hetkel rääksime, esimene eluetappi võit, Kilingi Nõmme meestel ühest kohast pärit, sõbrad aastast Kilp ja Mõõk ja ütleme minust ka, nad väga teenisid ära selle Eesti meistrivõistluste medali, et lõpuks tulid kolmandaks, et see ilus hooaeg sai väga hea lõpu ja näitas, et nad mõlemad on nüüd ikkagi üha rohkem rannale keskendunud, sellest aastast lausa mõlemad, nii Maidle kui ka Nuut on vähemalt mingites meie trennides kaasa löömas, mis me Beach House'is teeme ja kuigi nad mängivad mõlemad ka esiliigat ikkagi, ma saan aru, ma ei tea palju Nuut nüüd mängib, aga Karl Maidle kindlasti, et nad on mõlemad seda siis ütleme üha rohkem kaldumas rannavoole pool ja seda on rõõm näha, et see ka tulemustas kohe kajastus. Aga kui me meestest rääksime ära, et on üldvõitjad, olid teada, oli suhteliselt kindel see värk, siis päris huvitav olukord oli meil naiste GP-sarja punktide arvestamisel. Maret Kuuse ja Laura-Liisa Maiste olid siis igat pidi ükskõik, kuidas punkte võtad võitjad, aga võitjateks kuulutati hoopis Mari Loorman, Kerli Kull. Ja ma ei tea, kuidas see nüüd lahened on. Urmas, sa oled vole toimkonnas sees, kas seal vist, ma saan aru, et mingisugune arutelu on käimas, et kuidagi neid ümber ikkagi teha? Seal on arutelu käimas, jah. Ma päris täpselt nüüd ei teagi, mis need viimased arengud on, aga ma sain aru, et ikkagi peakohtunik Mehis Merilainel oli seal mingisugune argumentatsioon, kuidas ta selle kokku sai, et just kui tulemused on õiged, aga ma ei ole seda selgitust veel näinud, et see pidi ka tulema ja siis ma sain aru, et tuleb ka kommunikatsioon, et üks ta puhasis, et kas need tulemused, mis välja kuulutati, jäävad või siis midagi muutub, et igal juhul ma loodan, et tuleb selge kommunikatsioon ka siis ja saab selle teema maha. No juhendit vaatas igatahes väga raske aru saada, kuidas see võiks minna nii nagu seal välja üüti, aga huvitav vaata, jääme lootma siis, et vähemalt saavad õiged inimesed lõpuks kätte selle ükskõikest, et siis õiged ka ei ole. Juhendit vaadates on ju väga selge, kuidas see saab nii minna. Seal ju viimajases lauses on, et peakohtunikul on õigus teha muutusi siis. Ja võibolla peaks selle lauseselt lõpust ära võtma, mis kas sama väheks mulle tundub. Aga lähme edasi. Meil on suve parim üllatus ja see on ainuke individuaalne selline nii-öelda väljatoomine. 42-aastane Mari Loorman, minu arust ikkagi täitsa müstiline naine Eesti võrkpallis, võitnud saalis siin 40. eluaastal lähenedes nii Balti liiga kui ka Eesti liiga ja nüüd siis rannas võitis Võrus koos Kerli Kulliga ka esimese rannavoole GP-etappi, et see selle naise süda ja sisu ütleme võrkpallis on täiesti meeletu ja tore on näha, et sellised inimesed nagu Mari Loorman Eesti võrkpallis on. Nii, et aplaus Marile! Teeme aplausi Marile! Ja suve esiletõusid on meil järgmine ja seal siis ma arvan suurt küsimust küll ei ole. Tristan Tähte ja Joosep Põldma pääsid siis mitmel turniiril esinelikusse kui suve alguses. Kas Tristan ei olnud isegi vist põhiturniiril kunagi mänginud, aga sellel aastal siis hakkasid ronima. Juba Kloogaranes meil intervjuus ütles, et eesmärk on jõuda veerandfinaali, seda, et ta sellel aastal juba poolfinaalis võiks mitmel korral mängida, seda ilmselt ei osanud veel aimata, aga sai ka Tristan Täht, siis Robert Tähe noorem vend mitmel korral turniiri parima mängi auhinna, mis oli eriti äge minust Võrus, kuna ta on Võrust kõikigi pärit. Nii et Tristan Täht, Joosep Põldma ka väga tubli, aga ma näen ikkagi, Tristan Tähes on seda ainest eriti palju ja ta on saali võrkpalli valinud, kuna on näinud, kuidas vend maailma tipus on mänginud ja see niivõrd inspireerib teda, aga mulle tundub, et Tristan ühtemoodi hea oleks nii rannas kui ka saalis, kuidas teile tundub, kes on teda mängimas näinud. Mina olen. Ma arvan, et ei mõlemal on ainest, et kui tahtmist on, siis ei ole nagu küsimuski, et mõlemad on väga tublid. Nende puhul oligi pigem selline sama mõnus keemia seal platsil, et kuidas nad võitlesid ja olid siukse positiivse olekuga, et seda oli hästi lahe näha, et väga jõuline oli nende mäng, eks, et see on võibolla üks koht, millel mõelda, et võibolla liiga sirgejooneline ja üksluine, ma ütleks, et seal võibolla natukene siukest targemaid lahendusi ka sisse, siis need oleks juba võibolla mõnes finaalis ka mänginud, et igal juhul ainest on ja minul oli küll lust neid vaadata mängimas ja nende vastu oli ka väga raske mängida, et hästi mängisid. Ja me oleme rääkinud siin ka oma vahel ilmselt ka saates natukene, et Eestis on puudu sellistest noortest tugevatest paaris, kelle silm särab, jõud on kõvasti, hoogu palju ja kes lööks siin nagu GP-sarjas läbi, et tegelikult neid on väga vähe ja viimastel aastal vaata, et neid olnud ei olegi, kes seda siis 17-18 vanuses oleks esile kerkinud, et tore näha, et vähemalt suvel mehed tõiselt asjaga tegelesid ja tuli ka hästi välja ja saab siis näha, kas Joosep ja Tristan Kärmise suvel koos mängivad. Minu arust on tegelikult nüüd olnud paar aastat, et oli ju Tammer Lõhmus, kes 18-aastastena võitsid Tartus etappi ja üldse mängisid ju väga hästi siis, kui nad veel koos mängisid. Siis tuli Meius Kais, kes okei, nad vist olid äkki siis 20 või 19, 22 sündind
ju ka siin juba paar aastat, kaks aastat tagasi juba hakkasid noppima ja eelmine suvi oli neil eriti hea. Et tegelikult siuke üks paar on tulnud, et nüüd põld ma tähtis on kohe hooaja algust koos hakata mängima, aga ma arvan, et oleks võinud vabalt ka saada mitte ainult neljandat, vaid poodiumi kohta, kui aga oleks hooaja. Pigem just mõtlesingi sellised 17-18 aastased, kes on juba ütleme täis mehe suuruses, veel mängimas noorte klass, aga tulevad juba meestesekka, et meil on ikka, kui me vaatame põhiturniiri, see on reeglina väga vanad need keskmine vanused, siuksid noorte paare ju tegelikult põhiturniiril on väga vähe ja neid veel, kes suudaks esinelikule konkurentsi pakkuda, neid veel vähem. Ja ma olen nõus. Kusjuures mina pean ütlema, et mina täitsa üllatasin, kui ma vaatasin Eesti meistrivõistluste kvalifikatsioonipäeva. Kus oli väga palju noori, kes küll ei jõudnud põhipäeva, aga kes mängisid nagu väga ilusti. Ja ma just üllatsingi selle ilusa mängu peale, et nagu ülevalt tõsted, ilus tehnika, loogiline mäng ja see minu jaoks oli nagu üllats, et ma üldse ei teadnud, et meil on, et ei tundnud ära, üldse ei teadnud nägu või nimega, vaatasin, et voh, väga ägedad mängumehed, et minu arust see oli see küll väga positiivne, et nüüd ongi võibolla küsimus, siin Eesti rannavõrkpalli arengu koha pealt, et mis moodi, mis neile pakkud, et nad sealt nagu saaks meesteklassi astuda, et nad jätkaks sellega, et neil oleks midagi talvel teha, sest et me ka oleme siin ju mõned aastat tagasi ja mõelnud, et noh, kuidas saaks kedagi juurde, kuidas saaks kedagi talvel treenida meie, aga kõige suurem probleem ongi see, et nad võivad ju isegi treenida ja mingi väljundi võiks leida, et kellega treenida, aga kui talv läbi pole midagi teha võistlusväljundina, et siis on ikkagi raske meelitada. Ja ma lisaks võibolla seda, et ma olen nõus, et on nägedaid noori kujusid tekkinud ja vaatadki, et täitsa nagu rannavõrkpalli liigutused, et aga samas nüüd ka ikkagi tiimaga nii Leedus kui Lätis võistlustel käies, siis heas mõttes kadedaks teeb see, kui mängid seal Läti 16-aastaste noorte vastu, kes ma ei tea, kui vanad täht põlma on, aga ma julgeks öelda, et tähel põlma on nende vastu nagu väga ja tšantsu ei ole, et siis on nagu jällegi nagu see, et ma olen õigel teel, aga kurat, et Läti nii kaugel juba on. et seal oli ikka, me tõesti mängisimegi Leepajas, vist mängisime veerand finaali. Me järjest mängisime seal noortega kolm väga tugevat mängu, vist kõik olid 2-1 või midagi sellist, et napilt nagu jäime ellu seal, aga ühed olid 16-aastased, ühed olid 17-aastased nagu ja nagu kõige parem ma vist ülevaate või selle seisu annab ikkagi see, et meil on Audentes täna ja Audentesesse otsiti tikku tulega taga ühte poiste paari ja ka tüdrukute osas minu teada oli see nii, et kes tahaks üldse tulla, et see, noh kui teiste laade, mina olen ka kergejõustikud tein noorena, oli nii, et sul võeti lihtsalt kõige tugevamad nendest suurest valikust, kes üldse tahtsid sinna saada, siis rannavõrkpalli, mis nüüd pandi kaudents käima, mis on väga äge, on ikkagi seis selline, noh, et ei olegi neid hetkel neid noori, keda nii võtta, aga no kindlasti see asi paraneb teada seda, et meil on need ranna hallid nüüd ja ütleme ka noortega tööd ja rohkem tehaks, et see läheb paremaks, see on just paratamatu natuke, et meil ja, kord ja ma usun ka, et ma arvan, et see lihtsalt ongi loogiline, et kui mõelda, et Lätis need rannahallid ja noorte gruppid on seal, ma arvan, 5+ aastat juba toiminud, et siis on loogiline, et neil on ka selliseid noori rohkem, et pigem tulebki nagu rahulikult vaadata seda asja ja igapäevaselt toimetada, et selle sama suunas liikuda, et ma arvan, et see kõik on võimalik siin Eestis samamoodi. Ja Lätis kindlasti nad juba 10+ aastat toiminud, ma arvan, et see, kui Plavins Smedins said olümpia pronksile, läks asi seal plahvatusena käima ja ma arvan, minu mõelest, kui me Kusti käisime seal 5 aastat tagasi umbes Lätis rohkem treenimas, siis me ka osalesime seal mingitel väikestel ergo turniiridel ja oli samamoodi igasugu pisikesi Läti poisse, kes tulid ja niimoodi kiusasid meid, et noh, meieks oli üllatus, et see oli nii neljakas ja nii äge vaadata küll, et oli jah. Kui me rääksime suve esiletõusjatest, siis ütleme, kui langemine on võibolla halvasti sõnastatud, aga Kristo Kollo, Karl Jaani, eelmise aasta Eesti meistrid ka selles Eesti meistrivõistluste finaalis Urmase ja Siim Ennemuisti vastu ju väga ägedalt mu arust mängisid. Sel aastal oli Kollol erinevat või kas ühe või mitme vigastusega seal probleeme ja kokkuvõttes, kui ma ei eksinud, nad jõudsid poodiumile Eesti GP-etappidel ainult korra koos. See oli vist Võrus. Eesti meistrust oli ka 4. koht, siis Nuut Maidale kaotsid pronksimängu. Et ma ei tea, mida see räägib. Kindlasti Kollo vigastusel on seal oma roll. Eelmise aastat tuli otse Eesti meeste saalikoondsest ja oli ilmselt paremas seisus. Aga ma tahaks loota, et see läheb kõikigi sellest, et meil on tugevaid paare tekinud Eestisse juurde, kes mängivadki ka väga heal tasemel. Nõus, ma arvan, et siin on mõlemat, et Eesti meistrivõistlustel eelmine aasta, ma arvan, et
Kristo Kollo mängis võibolla enda parimat rannavõrkpalli üldse, et ma vähemalt ise kellegi arutasin, et siis kui ta isegi tõsisemalt seda tegi, siis ma arvan, et ta ei olnud nii, et ta tundus väga, väga küpse seal ja tegi tarku lahendusi ja füüsiliselt oli väga heas vormis, siis sellel aastal tõesti ta just, ma arvan, füüsilise pealt andis väga palju tagasi, aga no samas tahaks ka loota, et võibolla läks ka eesotsas natukene tummisemaks, et eks see oli siuke kombo. Läheme edasi, meil on, ütleme, naistest, kui rääkida sellest, kes on olemas ja kes on läinud, siis ma arvan, et siin on paslik tulla juba aasta kadujate juurde. Et meistest kindlasti on see paar Kaspar Pomerants ja Rauno Tamme eelmise aasta veel Eesti tipppaar. Kaspar hakkas tegema triatloni, Rauno vist keskendus rohkem perele ja puhkamisele ja vist Rauno minu teada mingil määral on ka Saaremal suvel või sõnaga talga võibolla see liikumine olnuks keeruline, aga väga kahju, et selliseid toredeid mehi enam rannavalle karustuselis ei olnud, aga mõlema vanus on küll selline, et Kaspar küll jätta see ratas sinna paika või müü maha kuskil keskkonnas ja tule rannavalle juurde tagasi. Kuigi tegelikult väga tore, et inimesed leiavad ka teisi asja elus, et ma ütlesin tegelikult ei heida ette seda. No jah, aga Kasparile ütleks küll, et järgmine aasta tahaks ikkagi rannavalle platsil teda taas näha, et mul on kuidagi siuksed väga, väga ägedad lahingud temaga olnud ja tema vastu on alati kuidagi tore mängida. Sa tead, et sa pead olema vaimselt nii-öelda väga heas vormis, et tema vastu hästi mängida ja väga loodan, et Kaspar leiab seal äkki Rakveres ka ühe või mitu head mängumes, kellega seal suvel trenni teha ja siis tagasi tuurile tulla. See ma sain ka aru, et kergelt Kaspariga suheldes, et eks see probleem ongi see, et siin Tallinnas ja võibolla ka Tartus tehakse aastaringselt päris tugevalt trenni, siis Rakveres on päris raske siukest trennigruppi kokku panna, kus neli väga head mees tahavad mitu head korda nädalas trenni teha ja paremaks saada. Ma olen kuulnud mingisuguseid jutte, et võibolla Lullan tahab tulla tagasi liivale ja neid tagasi tulijad võiks veel olla eriti ka sealt Virumakandist, et loodame, et nii läheb. No naistest selle aastal vist olid väga selge, et nüüd kadujad ei olnud eelmisel aastal, kui Kure Pofoomov ja Renate Pikk jäid nagu tagaplaanil, kes oli kaks aastat tagasi olid siis meie teine paar Hollas Soometsa nüüd Hollas Remmelga järel, aga nemad ka selle aastal ühetapil koos mängisid, aga nad tõiselt enam rannavõrkpalli nüüd igapäevaselt ei tee. Meil on suve vahvaim paar ka selline. Aga võibolla selle eelmise teema juures, et mõtleme, et Tamme ja Pomerants võiks tagasi tulla, et kes võiks veel tagasi tulla, et äkki käiks mõned nimed läbi, et praegu on paras aeg neil hakata oma vahel nõu pidama, et siis kevadel trenni tegema ja suvel tagasi tulla, et noh, ma tean kohe välja käia Sander Steinberg näiteks, kellega on ka ise rannaliival tegusid tehtud ja ma tean tegelikult, et tal süda natukene kutsub rannavolle poole, et eelmine kevad uuris ka natukene maad, et kas võiks ja mis, et tema oleks kindlasti üks jukene nimi, kes annaks päris palju juurde, et ega meil siuksid võimseid blokimängeid siin tuuril liiga palju ei ole. Jaa, ma tean, et Tanel Uusküla on üks tore mees, kelleks oled ka kunagi mänginud, ja. Miks mitte Taneli veel tagasi tulla. Kas paari soovitus või? Nad oleks isegi koos väga hea paar, ma arvan. Ma ei tea, kuidas nad oma vahel just klapiksid, aga Tallinn ülikoolis näevad ka üksteist tihti, et võibolla siis järgmises trennis arutage natukene seda asja. Aga me saate alguses lepsime kokku, et paarised peadki erinevad olema. Ah jah, õige, et... siis sobitagi just. Mida erinevad olete, seda parem. Mul on mingi laupäeva hommik just nüüd see laupäev, mis oli. Ma vaatasin erinevaid rannavalle mänge ja ma nägin, kui sina mängisid Tanel Uusküla sellise paari vastu Pärnus nagu Palmar ja Keel. Mhm. Nii et Harri Palmar ka tegelikult ju väga palju isegi vist mänginud omal ajal rannavallet ja väga, väga tubli oli seal mängus. Väga hea. Nüüd ta näeb rohkem golfiväljakutel, aga üks nimi veel oli Mihkel Tanila, kes meil oli mõni aasta tagasi veel täitsa tõsiselt tegi, aga tema on ka spordist täna täielikult loobunud just nii et raske näha, et ta nüüd järgmise aastaga tagasi tuleb. No mõned nimed saime. Jah. Sobib sulle urmasse. Sobib. Äkki tuleb uut paari tagasi. Väga hea. Ja suve vahvaim paar on meil siis välja valitud ja naerul suvised Mart ja Rein Eesti meistrivõistluste siis turniiril. Mart Tiisel ja Rein Tiisel. Teist kordas üldse Reinuga koos mängisid sellist suuremat etap. Eelmine aasta Kloogarnas mängisid kolmandat koos. Nüüd tulid Eesti meistrivõistlustele. Saite kvalifikatsioonis kõige madalama asetuse.
jah, niimoodi tuli. Milleks anda wildcardi sellele paarile? Las müttavad. Te tegite reede hommikul ja päeval kvalifikatsioonis parandamid, kui ma eksin kolm mängu. Kolm mängu kvalifikatsioonis, jah. No lühikest õnneks, aga ikkagi kolm. Ja õhtul tegite veel ühe siis põhiturniiri mängu. Nüüd neli mängu päevas. Teil oli kohe alagruppi esimene vastane tänu sellele, et oli kvalifikatsioonis madalaim asetus, olid Piikorotkov. Mm-hmm. Kaotsite neile 1-2. Ja tänu sellele te pidite minema siis playoffis ikka täielikust kadalipust läbi. 12 paremas ja enne must leppa võitsite selle hooaja üks ikkagi edukamaid paare. Veerandfinaalis Meiju Skaisi, samuti väga tugev paar vastas. Ja poolfinaalis tulete mulle meelde teie mängiste poolfinaalis. Nuutmaidlega. Saite seal veel võidu kätte. Ja no finaalis Urmas ja Tiima. Räägi natukene sellest turniirist. Kuidas oli vend Reinuga mängida ja kas see teine koht siin ennast üllatas ka? Jaa, üllatas väga, et mina ikkagi hindasin tol hetkel seda taset oluliselt kõrgemaks kui üle selle Glogaran etapil, kus me mängisime. Ja seda kadalippu, mis sa seal nimetasid, et ega enne mänge ma ei oleks ennast Reinuga pand kõige vastu favoriidiks, et ikkagi Reinu ka võtnud täielikult kaasipedalt pedali maha selsu või ühtegi etappi, ühe etappi, mis mängis ainult sinuga. Et selles võttes mingid ootusi ei olnud, aga mind väga üllatas Reinu mäng, et mina ütleks, et ta mängis oluliselt paremini, kui ta mängis eelmine aasta minuga ja võib üldse paremini, kui ta kunagi on eluturniiri minust kindlalt Reinult, see oli uskumatud kui hästi, kui ta mängis minust et võibolla tänud sellel viimasel asetusel, et me nii palju saime mütata, et jõudis korralikult oma puudet kätte saada ja meil läks, ma arvan, ütleks, et väga hästi, et arvestas, et ega kumbki me kaitsemängija ka väga ei ole, et see finaal oli ka võibolla selle mõttes nagu lihtne, et minu mõelest Tiima hammustas väga hästi läbi selle, et kui ta kõvasti blokis mööda lööb, et siis ei pea muretsema, et see kõva lööksalt üles tuleb, et muidu noh, tihti ründajal on see, et sul on kaks asja, mida vaadata, et sa peaksid blokis mööda lööma, kaitses mööda lööma, aga ta teadis, et kui ta piisalt kõvasti lööb, siis ta kaitsele pihtagi lõi, et see oli end blokiga tegemist, et seal oli näha, et selline hea enesekindlus neil seal finaalis oli, et aga minu mõelest probleeme teil meiega ei olnud, aga sinna maani küll ja ma ütleks, et väga tore turniiri, väga hea meel, et läksime. Ja te tõesti nautsite seda turniiri vist nii nagu kõrvalt näha oli? Jah, absoluutselt, et eks Reinuga me koos, Reinuga saame hästi läbi ja koos teeme nii üht kui teist, aga niimoodi võistlust tules saame ju väga harva olla ja trenniski, et väga tore pereüritus ja kogu pere oli seal kohal vaatamas ka, et selline väga tore perenädala vahetus. No Reinul jälle Urmas saab mind parandada, kui ma eksin. Urmasega korra on tulnud Rein Eesti meistruste medalil pronksi ja Kaarel Kaisiga korra. Nii et nüüd siis esimest korda finaalis ja ma usun ja loodan, Rein meid kindlasti vaatab, et järgmine aasta nüüd kõik etapid kaasa teha. Ma ei tea, kas sa Mardi saad paariliseks, aga kindlasti on huvilisi. Ma arvan, et Reinul soovib siik üks etapp suve jooksul. Ei väsita liiga palju seda puusa. Selge, no see siis ka läbi võetud ja me saame siis minna sujuvalt siit Eesti meistruste juurde. Unibet Arena ees need toimusid naiste Euroopa meistruste finaalturniiriga siis sama aegselt ja no kokkuvõttes oli ikkagi turniir äge, väga palju paare, väga palju Eesti paare, kui me võtame just Eesti paarid, siis nii palju ühelgi teisel etapil Eesti paare ei osalenudki ja nagu Mart juba rääkis, et reede hommik oli selge kvalifikatsioonis täielik müttamine käis palju huvitavaid võrkpallid oli kokku saanud ja kokkuvõttes, et ka tase, ma julgeks öelda, oli tõesti väga korralik, et arvestas, et need leedulisi lätlasi seekord kaasa ei löönud, siis meie oma paremad olid kõik kohal ja ilmus sinusugunegi mees välja. Urmas, sinu kokkuvõtte selline üldpilt Eesti meistrivõistlustele? Vahva, torem võita, aga mul on nagu siuke positiivne mälestus jääb, no see on loogine, et kui sa võidad, eks, et siis mind nagu kõvasti mõjutab see, aga... Kuidas mängida oli seal? Ma mõtlen finaali, teile ülekanne näiteks, kuidas on mängida, kui sa tead, et teile ülekanne on ja tulevad intervjuud enne ja pärast mängu? No, see on see väga teistsugune? See ei olnudki niivõrd teistsugune, et sellele väga mängu ajal ei mõelnud, aga pigem mõjutab see, et kui palju seal inimesi koha peal on ja seal oli, tribüün oli täis, teise pool oli ka meeldivalt palju pealtvaatajad, et ikkagi see tekitab selle tunde, et sa ikkagi mängid mingisugust olulist mängu, mitte lihtsalt niisama mingisugust külaturniiri. Et see oli väga, väga mõnus.
ja ma arvan, et oli ka hea mõte see sinna Unibeti ette ehitada ja Euroopa meistrivõistlustega seda ühendada, et väga positiivne, et mingid asjad, mis saaks nagu paremini, on kindlasti üks asi on see, et kui sa mängid niivõrd olulist mängu, siis mis minu jaoks kõige suurem koht oli see, et tegelikult tahaks, et oleks ruumiga näiteks hüppelt servida. Et seda minu arust oli natukene vähe seal ühel poolel, et see on niisugune nagu, mis see väljak võiks olla nagu heade mõõtmetega, aga see liiv, mis sinna nagu kohal oli toodud, ma tegelikult täitsa huvitav, et kus see oli toodud, et ma pole nii heal liival mänginud, kui mis on nagu tehtud niisugune ajutine väljak, et see oli väga mõnus, et mõned väiksed kivid olid sees, aga need visati alguses kohe välja ja see oli küll nagu väga mõnus. Kuidas teiste, ütleme Mart, sina oled rahvusvahelise kogemusega mees, kuidas sulle selline Eesti meesjuhuste pidamine toimus või tundus? Jaa, et see on alati tore, kui on mingi teise suure üritusega koos, et sealt võibolla siis seda muud rahvast ka satub sinna teine kord ligi, et see mõttes asukoht oli nagu see mõttes ikkagi väga tore. Ja teistel etappidel ma kahjuks ei sattunud mitte ühelegi, et mul Eesti etappidega võrdus puudub. Et kuidas see etapp nagu sellega läks. Aga ma arvan ikkagi, et üleüldiselt see etappi korraldus Eestis on teatud standardini jõudnud. Ma ei ütleks, et see mängijale oleks kuidagi olnud erilisem etapp kui teised, mis ma mäletan. Aga see standard on minu mõelest päris korralik juba. Et selle mõttes ma olen Eesti tuuri küll rahul. Nils, kuidas sulle Eesti meistrivõistlused, millised mulle jätsid? Said ka ise mängida seal? Sain jah, mängulises mõttes nii hästi läinud, sain ka pinna osalema Raevalla meistrivõistlustel. Kus läks oluliselt paremini? Kus läks oluliselt paremini, aga ma ei oska väga praegu ausalt öeldes midagi lisada, et minu arust oli päris tore ja tantsutüdrukud olid kohal jälle ja selles suhtes kift, et mingi nagu seda nagu ühelgi teisel etappil olnud, et tegelikult tore asi ja publikule ikkagi seal keemide vahel midagi muud ei olnud vaadata, siis ikka oli tore vaadata, et rannavalla siin äärit palju tantsutüdrukud muidu. Nii sille jäid meile tantsutüdrukud. Ei no selles suhtes, et ma ei oska midagi muud lisada, et ma lisan lihtsalt selle juurde, aga võibolla DJ oli natuke tagasi. Kui mul on lihtsalt silme ees see pilt, et me jõuame ka võrsti EM-ist rääkida, kui ma vaatan EM-i livestreami ja siis sa näed seal time out'i ajal hakkab tulema Johnny, teb, Johnny ja pilt hakkab värisema ja rahvas hüppab ja mõllab, et siis kahjuks päris sellist atmosfääri DJ ei suutnud luua, mis on ka muidugi võimatu, sest meil on vaatajaid seal sadakond ja seal on mitu tuhat, aga ikkagist mingisuguseid neid rannavolle tunnuslaule ma arvan, et võiks kasutada kui juba võtta DJ, et muidu ei ole lihtsalt temal erilist pointi, kui ta tavalist muusikat paneb ja vahepeal seal võibolla viivil rock ju läheb peale, aga see läks ka minu arust päris ebaõnnestunud aegadel. Aga see on päris hea point, et ma olen ise ka mõelnud seda, et võibolla, et kus nagu see järgmine samm võibolla tuuril võibolla üle üldisemalt panna, aga Eestikad oli hea näide, et seal oli tegelikult Eesti mõistes nagu normaalne rahvahulk koos, et just selle muusika poolega ja kuidas publikut nagu käivitada rohkem, et ma arvan, et see on selline järgmine samm, et seda kultuuri hakata looma, et siin ühel hetkel, kui järjest suuremaid võistlusi võiks siin Eestimaa pinnal ka nagu toimuda, et siis meie vollepublik oleks juba tuttav, et kui see laul tuleb, mis siis tegema peab, et seda võibolla alguses on natuke kohmetu seda teha, et tuleb 5 inimest ja 10 inimest, aga niimoodi ta vaikselt paisub ja meil seal sellised entusiast fänne on ka juba tekkinud, kes kindlasti tulevad sellega kaasa ja võiks proovida küll. Meil on jah sellised entusiast fännid, kes käivad juba rohkem MK etappidel kui meie mängijad, minu arust on sellised väga ägedad inimesed on tekkinud, tervitsed neile kõigile, ma arvan, nad ise tunnevad ennast ära. Aga mina ütleks küll, et mina mängisin 2 aastat tagasi
Eesti meistrivõistluste poolfinaalis ja siis korraldas ju Alaliit seda tervet sarja ise ja oli näha, et see finaaletapp või finaal Eesti meistrivõistluste siis võistlus oli Paides, seda lihtsalt üks järjekordne etapp, mis tuli ära teha. Minu poolfinaali ja pronksimängu all oli seal võibolla 20 inimest, mingit lisaväärtust seal mitte kuskilt ei olnud pandud, selline tõeline külaturniir sõna otseses mõttes. Siis eelmine aasta oli Pärnus ikkagi Alaliit see keskendunud ainult ühele ja see oligi Eesti meistrivõistlused, oli juba selgelt näha, et see on väärt Eesti meistrivõistlus, oli ka teleülekannega, mis aitab kõik kindlasti kaasa sellele ja see aasta Unibet Arena eest, et on näha, et Alaliit, kui ta keskendub sellele ühe etappi korraldamisele, siis ta saab sellega oluliselt paremini hakkama, et sa vaatad juba, vist Viaston oli peatoetajaga Eesti meistrivõistlustel, et ta oli ikkagi tehtud sedasi nagu sündmusena, mitte lihtsalt, et teeme turniiri ära. Mis on ka loogiline ja selles suhtes ma arvan päris hea kontseptsioon, et kui sa oled muidu Eesti meistrivõistlused kõige olulisem etapp, sa oled terve suve mööda Eestit ringi sõitnud ja korraldanud, kõik nädalavahetus on täis, siis on, sa oled nagu väsinud lõpuks selle suve lõpuks ja oh, saaks selle nüüd lõppu tehtud. Siis pigem nüüd on nagu see, et, oh, et polegi nii, et promootorid on teinud neid etappe ja siis tuleb see maasikas sinna lõppu ja saab kui kogu energia sellesse panna. Et ma arvan, et see on päris hea lahendus. Natuke, mis mulle tundub ikkagi, kui Alaliit seda Eesti meistrivõistlusi tegi Unibet Arena, et natuke oli puudu sellisest kontrollist väljakut üle, et minu jaoks see väljak on hästi oluline ja et ta näeks ja oleks ka ilus, et kolmapäeval juba me läksime kohale, mul õnnestus teha Mart sinu ja Urmasega seal koos trenni ja see neljas väljak, mis oli siis naiste teine väljak, oli täiesti lookas võrk, eks need postid olid liiga lähestikku pandud üksteisele või kuidas iganes siis alvasti. Ja siis ma ei mäleta, kes seda uuris ka, et kas seda saab kuidagi või et kas seda nüüd muudetakse ja see oli kuni pühapäeva õhtul oli täpselt samamoodi lookas ja naised mängisidki kaks päeva Eesti meistrivõistluste mänge täiesti lookas võrguga. Et noh, tegelikult seda saab muuta, oleme ausad, kaevad liivas üles, paned need postid paremini, et natuke mul oli nagu naistest kahju, et ma sain nii mitme naise puhul nägin seda või kuulsin, et noh, et kuidas me peame siuksel väljakul mängima Eesti meistrivõistlused. Sinna neljandal väljakul ei saanud ka publik minna, et sa pidi kolmanda väljaku otsa pealt kuskilt vaatama, et mingid siuksed väiksed asju on. Ei näinud ka näiteks tablood seal hästi, kuna lapsed olid pannud kuskile vihma varju või päikese varju alla selle tablood, et tribüünilt ei näinudki, mis seis oli, keegi alati alt pidi siis ütlema. Et noh, selline nagu üldine ütleme, süsteemsus või korras hoid oli natukene puudu, aga veel kord ma olen täiesti sellega päri, et see ütleme, samm on nii palju edasi tehtud võrreld selmest aastatega. Ja need väljakutega, et see võibolla käib kogu tuuri kohta ja promootorite kohta ka, et tegelikult ongi see, et minu arust peaväljakud on päris ägedad igal pool juba, aga need teised, kolmandad, neljandad väljakud on võibolla midagi, mida järgnevatel aastatel ka paremini ette valmistada, et see ei tähenda, et seal peaks tribüünid olema reklaame täis, aga pigem just see väljaku enda kvaliteet, et seal oleks hea mängida, et võrk on õige, pingul väljak ei ole kaussis, et seda me tegelikult ikkagi mõndades kohtades siiski see aasta veel nägime ja loodame, et seda järgmine aasta ei ole kuskil enam. Ma julgen öelda, et päris palju ikka oli seda kaussis väljakud kahjuks. Aga kahjuks oli ka Jurmala MK-l seda. Mis muidugi pea olema eeskuju, et teeme nii nagu jah, aga see on jah, et nagu isegi nagu MK-l juhtub seda, et jah, aga me võime igal juhul paremini teha. Mis aga veel välja siit koostus minu meelest, mis on ka minu jaoks harukordne ja isegi erakordne, oli see, et kolmapäeval said minna võistlejad, võistlus väljakutele trenni tegema ja käisime seal ja korraga oli seal minust mingi 7-8 paari, kes meistrivõistlused osalesid, kes selle ennetel väljakutel trenni tegid, kes treeneriga mitte, et see oli tegelikult võibolla see, mis tekistas mulle kõige rohkem seda võibolla MK etappi muljet, et see mõttes väga, väga äge, et nad selle nii varakult valmis tegid ja läsid siia inimesed peale, et see oli super. Ma tegin siin väikse võrdluse Läti Leeduga ka, et lihtsalt oleks meil selline üldine fookus, kuna me väga palju Läti Leeduga käime läbi rannavõrkpallis just eriti, et vaatame Lätit, seal oli mõni etapp sel hooajal, ma ei tea, kolm etappi äkki, kohaliku etappi. No see on aga mitte suugi nii palju kui meil, aga samas on seal siis Jurmalas tugevuselt teise ehk challenge'i tasemega etapp, mis noh, ütleme korraldamise poolt juba siis tõstab neid ette poole meist. Leedu tegi eelmine aasta, kui me ei eksi kaks MK etappi Futures, et see aasta ei teinud enam ühtegi ja kohalik etapp neil oli, minu arust olid käinud Leedu meistrivõistlused. Et pluss siis Balti tuuri etapp. Et Leedust oleme me kindlasti mööda läinud, ma julgen öelda just korraldusliku poole pealt.
ja nüüd ongi, no samas peame mõtlema ka seda, et ütleme Leedus ja Lätis on rohkem mulle tundub, kui meil on enamus mängijad, ka paremad mängijad keskenduvad nagu Eesti keepel, siis Lätis Leedus ütleme mängijad ikkagi keskenduvad väga paljud juba ka välismaal, et ütleme Futures siis käib ikkagi Leedu mehi naisi ja Läti mehi naisi oluliselt rohkem kui Eestis käib, et seal on ütleme natukene võibolla kodumalt välja läinud see ütleme suund või sihte, aga üldiselt võib öelda, et meil ikkagi kodune sari töötab hästi, auhina rahad ka 700, 500, 300, 150, kui me esimesed neli kohta võtame, et me vaatame Futuresit, mitmel korral siin oleme ka Liisa Remmelga ja Helene Ollasega rääkinud, et no, oluliselt kasumlikum on käia Eesti GP-sarjas ja võistel terve suvi siin, kui nad seda teeksid. Kui minna näiteks Futuresil, isegi kui need Futuresid kõik võidaksid, siis reisikulud, kõik muud kulud ja see auhina raha on tegelikult sisuliselt sama nagu Eestis, et noh, sa jääd igal juhul kaotajaks. Nii et kahjuks ütleme, kui sa ei ole ikka maailma kõige teravamas tipus, siis rannavõrkpeli ka ainult tulemuste põhjal teenida on väga keeruline. Futuresil siis võit annab 1000 eurot. Vist oli jah. Nii et noh, Eesti GPL 700, et me küll ütleme võibolla, et Eesti GPL võiks ka see suurem olla, aga kokkuvõttes, kui me vaatame jälle välismaale, siis noh, võibolla on seda ka natuke liiga palju. Loota, et see 700 vähemalt jätab siin plussi turniiriga. Mida veel ütleme, minu jaoks rannavolle potentsiaal on ikkagi meeletu, et ta on kuidagi oma olemuselt ju nii äge ja ka lihtsasti arusaadav ala, et kui me räägime, Eesti spordis või ringkorras räägitakse palju koduperenaised saavad aru spordist, et minu arust rannavolle on täpselt see ala, mis võiks olla ETV-s laskesuusatamise asemel, näiteks ma nüüd ütlen laskesuusatamises mitte lastaga, et kui ta oleks iganädalaselt tipturniirid ETV-s, siis on täpselt see ala, kus Helvi Kaaman oleks keskmisele eestlasele teada. Et täna kahjuks me ei ole selles olukorras, ma olen siin erinevates saadetes seda välja toonud, et kui meil 20 aastat tagasi Kristjan Kais ja Kaarel Kais vist olid Õhtulehe peakaanel ja mitte sellepärast, et kuskil nurga taga oleks suitsetanud, vaid sellepärast, et mängisid rannavõrkpalli Pärnus mitme tuhande pealt vaatajas, siis täna Kusti ja Mart on teada Eesti spordisõbrale, aga Õhtulehe kaanele teid mitte keegi ei paneks, sest keskmine inimene Eestis kahjuks Eesti parimate rannavale paari ei tea. Et minu küsimus on see, et ma olen kuidagi idealist või perfektsionist, et kuidas me saaks teha kõigepealt selle Eesti tuuri jälle põnevaks, et minust kui me seal sees oleme, need duellid on juba ägedad, vahel tekib seal intriigi mängude ajal, mida noh, ilmselgelt saad aru. Meil on nagu olemas minust kõik eelsed see ala teha ägedaks, meil on Argo Arak ja Kaarel Kais, no 50 aastal lähenevad mehed, kes on jätkuvalt üli ägedad ja kes võivadki intervjus anda mõlemad sellised kuldseid sõnu, et vähe ei ole. Et mulle tundub, et meil on kõik nagu kontseptsioon olemas, et see Eesti rannavolle oleks Eestis suur ala, aga kuidagi me oleme 20 aastaga jäänud täiesti maha selles strongis, et Eesti spordis oleks ta nagu tähelepanuväärne ala. Et ma ei tea, kus seda nüüd alustada, et see tuleks ka nagu suuremasse pilti, aga no mulle tundub, et alaliidu sees peab olema see süda ja see hing, et hakatakse kajastama neid samu Argo Arakuid, et kuidas kus ta turniiril kuskil mängib, võetakse Urmasest kinni, küütakse, miks sa telekahest ära läksid ja rannavolele omaga tööalaselt keskendumaks, et minust neid lugusid on tõesti äge, mida kuidagi kas siis ette sööta Eesti spordimeedia kanalitele suurematele või neid ise teha, et mulle tundub, et täna alaliidud ka ise on, meediakanalid ei ole enam nii, et ainult kuskil 90-tel oli nii, et oli ainult üks või kaks või kolm ajalehte ja seal pidid leidma siis koha seal kahe spordi külje peal, et sa võid täna ise nii palju turunud ennast, kui sa tahad, et mulle tundub lihtsalt, et me kaotame nagu natukene seda kõike ägedat, mis meie rannavalles sees on, et aga ma loodan, et see kõik läheb paremaks ja tundub, et vähemalt paremaks on ta juba üldiselt läinud siin viimastel aastal. No mul tundubki, et ongi võibolla mitte, et väga mustvalge olla, aga et kaks nagu teed, et üks asi ongi see, et meil tekivad enda Aaman ja Helvig, eks? No et kui Marti Kusti näiteks võidaksid Euroopa meistrikaid või oleksid kogu aeg maailma karikel seal poodiumil, siis see huvi tuleks nii ehk naa, eks? Aga kuna meil praegu ei ole sellist paari, siis võibolla tulekski vaadata, et mida saaks ise teha, siis tõesti olekski see, et ma ei tea, kas natukene kunstlikult, tegelikult ei ole kunstlikult, sa ise rääkisid, et tegelikult ongi põnev, eks? Et siis peakski natukene pressima rohkem need samu lugusid tegema, noh, kas või see, et kui Mart Tiisar MM-i viies mees tuleb eestikaid mängima, siis tegelikult võiks ühe loo teha, et siuke mees on Eesti meistrivõistlused tulnud mängima. Et noh, see on üks nagu lihtne koht, kus nagu alustada ja seda võiks nagu teha, et küll siis võibolla. Ja siis, kui ühel hetkel tekib ka Mardil Kustil tulevad tulemused tagasi, siis on niikuinii see sünergia niivõrd teha ja seda kõike nagu turundada väga, väga mõnus. Et jah, ma arvan, et saame kõik, saame meie ka. Et alati nagu tasub küsida ka, et mis me nagu võibolla saame teha selle ala nagu populariseerimiseks. No see, et me siin räägime sellest juba, eks üks võimalus, aga samamoodi erinevad lugusid, mis iganes viisil nagu, aga ma olen nõus, et see, mis sa Karl ütlesid, et see kuskilt nagu võiks, see süda
või et see võiks olla kindlas kohas ja alaliit tundub nagu loogiline koht, kus see oleks. No mäleta, kunagi oli Pärt Talima oli alaliidus tööl ja ma mäleta, mis südamega tema lihtsalt võttis seda, ütleme, meedia poolt seal ja ta lihtsalt meeldis ja pakkus endal nii palju ala huvi, et ta tahtis teha neid huvitavaid lugusid. Ma mäletan, siia maailma vahel sattun mõne Pärdi võrkpalliliidu kodulehel tehtud loo peale, kui ma otsin mingid muid asju ja ma näen, oh, jälle ägedalt kirjutatud tagant järelegi loen huviga neid lugusid. Et see võib olema ikkagi inimeses või inimestes sees see endal see tahtmine seda ala nagu kuidagi edasi täiega viia või seda kajastada. Aga mis veel? Kas me selle teema võime vaikselt kokku võtta minna edasi siit? Ilmselt võib. Kusti on ka. Sa pole sõna veel saanud, aga ja, oli tore kuulata vähemalt. Oli tore, jah. Ma ei olnud üldse kursis nende Eesti GPD ja nende asjadega ühtegi mängu eriti ei näinud. Ja. Instagramist nägin mõned klipid ja aga nüüd mul oli väga tore uudiste tund, et kuidas läheb Eestil. Aga tegelikult on ka see muutunud, et sotsiaalmeediast on ikkagi rannavolle ka kätte saadama, et see võiks veergi rohkem olla, aga samamoodi võibolla 5+ aastat tagasi oli nagu null infot seal, et mida küll see toimub, et selles suhtes on ikkagi päris tore, et aga saab veel võibolla mõtestatumalt teha, aga ikkagi on edasi mineks seal ka. Ja ma ütleks, et score.ee on hea asi, mis näeb live tulemusi etappidelt ka, ütleme, jooksva game'i tulemust kindlasti hea asi. Ja ütleme ikkagi suures pärast, kui üle vaata, meil on postimees igast etappist tähtsamatest mängust ülekandud. Aga nüüd ongi küsimus, et see ülekand on täpselt hetkel selline kahe kaameraga tehtud reegin, et seda satub vaatama ainult see, kes tõesti teab, et tal täna sugulane või laps keegi või sõber mängib, et see ei ole nagu hästi seal postimees kuidagi leitav ja ta ei ole ka kuidagi turundatud hästi, et seda nagu suvaline inimene hakkab vaatama seda kell 10 algavat päeva ja 5 kestvat päeva, et no ta ei jää vaatama seda ülekannet. Ja, no ma arvan, et seal leiaks ka päris ägedaid highlights ja mingid lühemaid videokokkuvõtteid, mida siis eraldi levitada, et see oleks võibolla ka järgmine nagu samm, et see on väga hea idee, sest sellised videod levivad väga hästi sotsiaalmeedias. Ja, et see on tõsi, et seda 10-4 päeva päris raske nagu tavavahatel nagu üle vaadata, et või tervenisti vaadata, et siis juba 5-minutine või isegi lühem klipp kogu nädala vahetustaks päris hea. Võtame naised siia ka veel, me naised natuke hiljem ka jõuame veel ilmselt rääkida, aga naised siis Eesti meistrid Liisa Remmelg ja Leene Hollas ja võitsid ikkagi finaalis selgelt, Eevalise Kuivani ja Liisa Otto Jürgensoni, et kui siin selle hoo eel ka meie saates rääksime, et kas ja milline see taseme vahe on, siis ikkagi näha, et Remmelg ja Hollas on no nad on nii palju stabiilsem ja kindlam paar täna, mis on ka aru saadu, kuna nad on mitu aastat sellega tegelenud, et Kuivanen Jürgensonil veel selle aastal oli ikkagi keeruline ja no selle üle kokkuvõttes võib tunda head meelt, et Remmelg Hollas, et see mitmeaastane töö on ennast nagu ka mänguliselt igal juhul ära tasunud. Ja võtan ära, Kuuse Maiste siis pronksi peal Eesti meistrivõistluste neljandad olid Nõlvak Pajula. Nõlvak Pajula, väga huvitav tuho, kes siis poolfinaalis oli kolmandas keimis veel Kuivanen Jürgensoni vastu vist 14-11 peal. Ja nad kaotsid selle poolfinaali ja pärast kaotsid ka pronksi mängu, nii et see on jälle see spordi põnevus, et sa võid olla ühel hetkel nii võidus kinni ja just kui finaali minemas ja lõpuks jääd medalit hoopis. Aga ma tahaks küll olla Remmelga kohta öelda seda, et Leepajas vist sattusin esimest korda neid oma silmaga see aasta Balti tuuril nägema, et ma ei tea, kas ma tiimale kommenteerisin ka, mul oli nagu vau, et nagu nii kindlalt mängisid, et nende üle on küll üli hea meel, et nüüd mis ma paar korda Varsavis nägin neid mängimas ja siin natukene ka nende mänge jälginud, siis ma julgeks küll öelda, et nad on selge nagu sammu edasi teinud ja just üks stabiilsuse osas, et loomulikult saab veel juurde igalt poolt panna, aga ma väga loodan, et need kaks sõbedat ka nüüd MK etappidel järjest annavad neile jaksu ikka edasi toimetada, et ma arvan, et nad päris oma tippu pole veel kätte saanud. Jaa, no ütleme, kui suvi üle üldiselt välismaal midagi väga õnnestunud ei toonud, siis kaks viimast etappi nüüd tõesti tänase saate lindistamise hetkeks Itaalias ja Poolas siis kaks hõbemedalit Futuresilt, mis on siis tugevuselt see kolmas MK tase ja ma küll ei näinud need mängi, ma ütlen ausalt, ma tahtsin vaata nende finaali, aga minul see Polsatspardi koduleht ei läinud tööle ja ma kuulsin, keegi oli vaadanud kuskilt Eurovollest, üritsin ka seda, aga vähemalt vahetult pärast mängu lõppu, kui ma tahtsin seda kordus vaata, ka üleval ei olnud, et no, ütleme, kui me vaatame, et Eesti rannavollest saaks kajastus paremaks, siis no kindlasti saab seda ka Tsefi lehtedel paremaks, et just kui nagu tahad väga vaadata, aga no kuskilt ei leia seda, et ma ei tea, kas tänaseks on see tagantjärele kuskile. Mina Eurovollest nägin kõike tervist mängu, jah. Pärast mängu lõppu igatahes seda kuskilt otsida või leida ei olnud võimalik, aga no see on, ma tean, varasem probleem. Yeah, aga muidu ülekanne isenest oli äge mitme erineva kaameraga hea kvaliteet. Aga kuidas meie omad mängisid? No muidugi finaalis oli juba raske, aga... Jah, meie omad mängisid niimoodi, et ma finaali ma ei näinud, aga poolfinaali nägin.
ja poolfinaalis kaotsid esimese 21-12 päris kindlalt ja teist game'i hakkasid kindlamalt mängima, olid vist isegi äkki 15-10 ees midagi sellist ja siis tuli mingi langus, tuli seal paar servies, vastane sai ise rünnatud ja Urmas vist käis ka, et seal vist oli päris pehme liiv enne. Et oli näha ka korra vist, et seal mingid blokki peal võitluse pallid, mis tundusid, et on nagu lihtsam olukord võibolla Helenele kui vastastele, siis ikkagist kuidagi Ukraina paar sai ise selle blokkipunkti seal kätte. Aga leidsid ennast ikkagist ja võitsid kokku ning 21-19 võitsid teise game'i ja kolmandas juba läksid täie rauaga, et olid 4-1 oli tees poolte vahetusega ja kõik õnnestus ja et suutsid nagu taastuda sellest esimesest game'ist kõigepealt ja teise game'i siuksest mõõnast ja kuigi kolmanda game'i lõpus olid äkki 14-11 ees või midagi tuli sealt vist Helene peale serviti peaaegu enamus mängust vist läks Helene peale ikkagi ja ei saanud kuidagi palli maha kaitses, vist toodi üles, löödi nende vastu 14-12, siis löödi S, 14-13, võtsid time outi või oli time out enne seda, aga lõppes mäng sellega, et vastasid tegid servi vea ja 15-13 võit. Aga sellel hetkel oli, et sobib. Aga see on põnev, et ma, kui ma Itaaliat mängu vaatasin ka, siis pandi ka Helene peale, et midagi pandi Liisa peale ka, aga ta lahendas väga kindlasti, et võibolla see on ka mingisugune arenguetapp neil nüüd, et Liisa peale enam ei servita, et nüüd on natuke uudne olukord ka, et võibolla, et kuidas siit nüüd edasi minna, et kui Helene peale on hakatud rohkem servima, et see alati on, no võibolla, et 5 aastat mänginud pole siukest olukord on, et nüüd on järsku siukses kohad, mis on nagu näitab, mis on hea, et nad jõuavad finaali, et nad on juba päris hea koha peal, eks, et aga nüüd kuidas sealt veel võibolla edasi minna, et yeah, saab huvitav olema. Ma jälgisin ka seda Itaalia MK mänge ja ma praegu on küll tunne, et Liisa on oma pikast õlavigastusest taastunud väga hästi ja praegu mängib nagu kusti kaitses. Et sai õlavigastusest lahti hakkas kaitsemängima. Ma arvan, et see on kandunud eeldis mängu, et väga enesekindlalt ja kaitsepall lahendab hästi ja et selles suhtes et väga tubli, väga tore näha. Kui me üldpilti vaatame, siis mis on jälle see sama Eesti, ütleme, laiema meedia kaasuse poolt, me teame tennises iga esmaspäev me loeme, mitmes on Kaia Kanepi maailma edetabelis ja mitmes oli Anett Kontaveit, aga samamoodi on iga nädal alguses pannakse ka maailma edetabel uueks rannavõrkpallis ja ma ei tea, kas esimest korda, aga vist esimest korda, esimese 70 seas on Hollas ja Remmelg 69. kohal hetkel. Marti Kustian langenud hetkel siis 51. positsioonile ja võtame siin ülejäänud Eesti paarid ka. Piik Korotkov 183. Esi 200 seas. Esi 200. No, Kuivanen Jürgenson 161. Nii et meie teised paarid on siis mõlemad seal teises pooles ja ma võtsin lihtsalt Piik Korotkovi jälle võrdluseks, et 6 Läti ja 3 Leedu paari on kõrgemal kui Piik Korotkov. Ja Kuivan Jürgensoni 161, seal on siis 2 Läti paari kõrgemal ja 4 Leedu paari kõrgemal. Et no ütleme natuke tummisem Lätis Leedus see on, aga vähemalt on tore näha, et meil on nüüd 2 paari nagu maailma 200 parema seas, mis kuigi kannab ka ronida, et see ei ole päris nii, et tuled ühele turniiril juba maailma 200 seas. Ja ma arvan, et siit on mõnus võibolla edasi rääkida olümpiamängude kvalifikatsioonist. Kusti ja Martsa jõudud, te olete maailma edabes 51. Ja MM-ilt teie nüüd jäite välja. MM on toimumas siis kas novembrikuus? Oktoobris. Ja sinna te praegu seisuga ei pääse. Milline see seis on? Kas on veel mingi lootus, et keegi ütleb ära või pigem mitte? No, eelmine aasta sai teine reservis peale selles suhtes, aga seda oli varem teada selles, et Taaman Helvig võtsid ennast varakult välja, neil oli käelumurd ja siis sinna tuli, noh, Rooma oli sinna Euroopa paaridele lähem koht minna ka, tuli minu mõelest 3-4 paari kohale sinna koha peale ja esimene reservis oli, siis see sai peale, et üks Afrika paar ei ilmud kohale, et noh, Afrika paaridel kuulu järgi vahel on probleeme viisade või mingite muude reisi ja asjadega. Või võibolla nad ei saa üldse teadagi, et nad MM-il mängivad, ei tea. aga jah, et siit on see, natuke võibolla ootame veel, et kas... Praegu te teised siis? Praegu oleme reservis teised, jah, et võibolla me pole veel otsustanud, ega polegi väga täpselt mõelnud, et millal otsustame või mis olukordes me sinna läheks, aga
aga võib tekkida olukord, kus tundub, et peaks Tlaskalas sõitma, kuigi veel MM-il peal ei ole, et eks see selgub. Ja ma tean, et see MM, ütleme, koos siis tuli välja juba mitu nädalat tagasi, kui mitte kuu aega tagasi. Mitme nädalat alguses see reservis olite, siis kas mõni on paar ja on juba loobunud ka? Vist ei ole. Ei ole. Olitegi teised kohe. Ja. Milline nüüd olümpiakvalifikatsiooniga seis on siis? Olümpiakvalifikatsiooniga on seis selline, et meil on 12 turniirist mängitud 6. Et noh, turniir võib rohkem ka mängida, aga nende kuue turniiri järgi meil praegu see tulemus on seal kirjas, et mis siin on veel mul nüüd just küll võtsin ette, aga ei lähe ära seda lehte praegu. Et osadel parimatel paaridel kõik rohkem on mängitud 11 turniiri, kes seal on siis juba, aga kui võtta statistikat niimoodi, siis praegu sinna, et olümpiarängikust 17 paari saab, et vaadata niimoodi keskmiste punktide järgi, et siis seal sinna vaatasin, et umbes 600 punkti võiks sinna piiri peale seal kohand, et 600 punkti keskmiselt turniirilt siis. Meil on see praegu seal kuskil 440 kandis. Mida tähendab 600 punkti? See on siis ütleme tugevuselt teise challenge etappi mingi veerand finaal. Challenge etappi viies koht ja elite etappi 9. koht. Et ütleme nii, et siis noh, kui võtta niimoodi hästi lihtsalt see paperile, siis peaksime saama veel umbes 11 viiendat kohta või siis hakata keskmist tõstma läbi näiteks eliit poodiumi kohtade või niimoodi, et kui näiteks saaks kuuel eliidil poodiumile siin veel aasta lõpus, siis võiks jõuda olümpiale, kui mängida hästi palju ja jõuda veerandfinaalidesse, siis noh, challengetel siis võiks ka veel jõuda olümpiale. Et selline on see võibolla visuaalselt lihtsam. Kas te eliiti kvalifikatsiooni praegu peale saate sügisel? Sügise kohta ei tea. See on raske ennustada nii asju. Praegu oleme ka Pariisi eliidi kvalifikatsioonis oleme neljandad. Või tähendab reservis neljandad. Aga millal olümpiapunktid lukku lähevad? Juunis. Mm-hmm. Et kuna siin on nüüd aasta lõpus ka mõni turniir ära jäänud, tuli just teavitus, et Maldiivide challenge jääb ära, Sydney Elite jääb ära, mis nüüd just asendati mingi Brasiilia linna eliidiga. Et siis nad üritavad järgmise aasta algusesse ka rohkem turniire saada, sest et noh, on veel paare näiteks, kes on olnud vigastusega eemal, Poermanste Groot näiteks, kellel on 3 turniiri kirjas, Perušič Vainer, kellel on 3 turniiri kirjas, et sellised paare on ka veel, kes tegelikult peavad siin kõvasti aasta lõpus järgmise tööd tegema, et turniidele olümpiale kvalifitseeruda. Mis veel naiste poole pealt on huvitav, on see, et soomlased jahtiainen väga heal positsioonil praegu 17. Et mis on veel huvitav olümpia puhul on see, et seal on ju riigi kvoot on 2, et siis naiste poole peal on eriti põnev, kuna seal nii-öelda top 17 sees on nii 4 USA paari kui 4 Brasiilia paari, et seal need siis automaatselt langevad ära, et seal võib mõni väiksemate punktisummadega päris hästi lõpuks sealt võibolla 25. Kohalt ise ei kerkida 17. Et numbriselt meie olime praegu 34. Kuidas see tundub, kui realistlik see on veel teha nii kõva aasta või ütleme siis 10 kuud, et tõesti see olümpia koht tunnestada? No mul tundub, praegu meil on selline, kui me nüüd hakkame uuesti trenni tegema ja uuesti võistlema siin pärast sellest väikest pausi ja neid asju, ma arvan, et me oleme nagu, tuleb selline uus algus ja täitsa seda üldse ei tea, kuidas see uus algus minema hakkab. Et see võib minna väga, väga hästi üles, võib minna sarnaselt, eks me ei oska öelda praegu selline nagu praegune seis on selline hästi selline nagu, no pigem selline puhas leht, mm-hmm. Et ei oska midagi ennustada. Millal te järgmisena võistlaste? On see selge? No kindlasti kuhu me peale saame ja kuhu võiks minna on siis India Challenge etapp Goas. See on siis pärast MM-i vahetult, mis oli oktoobri 3. nädal või? Ja. Et siin on siis otsustamise koht veel, kas jääda Pariisi ootama, kas jääda MM-i ootama kohale sõita, et aga India Challenge on kindlasti koht, kuhu me peale saame. Selge, no meil on Euroopa meistrivõistlused lühidalt veel võimalik läbi võtta, aga tõesti lühidalt, kuna see juba mõnda aega tagasi toimus, kes vaatsed, need teavad hästi.
Euroopa meistriks tulid siis taaskord Helvi Kaaman Rootsist, De Groot Luini Hollandist Õbedal ja Popov Reisnik said pronksiksid ukrainlased. See meeletult pikk härra Reisnik, no kes siia stuudiosse ilmselt ära ei mahukski, vähemalt ta pea ja oleks kindlasti kaadris, kui ta räägiks. Ja see on huvitav, et 16. riik siis Euroopa meistrustel rannavalles, kes üldse medali on võitnud, Ukraina varem ei olnud medalit saanud. Mm. Mul just nende oli eriti hea meel, aga huvitav oli muidugi vaatega, et mul Soorum jäid seekord üldse medalimängudes teemale. Millised on teie mõtted järelkajad meesteturniirist? No äge, ma ütleks, et mul on alati väga hea meel, kui mul Soorum finaalis mängivad. Aga teispidi väga äge, et nad seal teemale jäid seekord. Et see näitab just ka seda, et kuidas see rannavõrkpall praegu on arenenud ja minust just viimastel aastatel ta kuidagi on väga huvitavaid pöördeid võtnud just läbi Jaaman Helvigi, kus on kaks just lühemat meest, kes on viinud selle mängu täitsa teisele tasemele. USA-kad Partain Benesh tulnud põhimõtteliselt aastaga kaardile niimoodi, et suusid ka ühe turniiri jooksul mul Soorumit kaks korda võita. See oli vist äkki staadis ja no, mida ei ole ajalas palju tehtud, võib-olla ainult ühe korra varem on võidetud mul Soorumit, no pärast nende siis dominatsiooni algust kaks korda järjest ja siis just ka EM, mis meil paar Luini De Groot, kes pandi lihtsalt EM-is kokku, kuna nende bloki mängijad olid vigastatud kaks kaitsemängijad koos ja suudavad nii head mängu mängida, et nemad olid need, kes mul Soorumi välja lülitsid veerandfinaalis. Et sa avab jälle natukene nagu uusi potentsiaale minu mõist just seal. Kustis, sul pole vaja enam, Marti. Blokki mängijad ei ole enam moes. Ei ole moes, jah. Ma leian, no Nilsson lühike näiteks. Nii, aga jätkab omandust. Et just ta avab nagu jälle uusi tahke sellele rana võrkpallile, et ei ole must, et sul on üks suur blokis, et võibolla noh, nagu Poermans ja Groot mängisid lihtsalt, neil oli vastuvõtt nii hästi käes mõlemal tõste kogu kees ja mängisid oma side-outi nagu, panid sellega nii hea surve, et sul ei siis vaja saada blokis kaitses nii palju neid asju kätte, et jälle. Mitte, jah. Luini, jah. Vabandust, jah. Luini ja Groot, et jälle noh, avab uusi siukseid ägedaid suunda selle nõrpäris, et väga-väga äge minu mõelest. Kas, parandage mind, kui ma eksin, Kristjan Soorum oli seni saanud rohkem servil või vastuvõtul tööd, aga nüüd on mingil hetkel mindud molli peale rohkem ja mull on olnud mingitel hetkel päris kõvasti hädas selle, ütleme, oma side-out lahendamisega. Või no, see sellist järjeldust teha päris ei saa? Seda vist enne ka juhtub minu arust. Kas mis see Peking olümpia ajal äkki või? Kas, jah. Tokio. Ja vahetult, see oli huvitav, jah. Eelmikord juhtus see vahetult enne Tokio olümpiat mõned turniirid, kus hakati molli proovima ja edukalt, kus nad siis mitu korda ei jõudnud ka poodiumile. Ja see ma just ise tegin nalja, et nagu maailma mõttes oli see väga kehv strateegia, sest nad alustasid liiga vara molli proovimist, sest siis ta jõudis päris head korrektuurid veel teha ja täpselt Tokio olümpia ajaks ta leidis oma side-out'i kindlus üles ja siis olid jälle pidurdumatud. Aga nüüd jah, et eks ta on, Soorum on lihtsalt tihti võib olla väga kindel lihtsalt side-out'is. Et siis lihtsalt sul on mõtet proovida teist, kui üks lööb põhimõtteliselt 100% ära. Et ja aga kõik on inimesed, et mul samamoodi, et vahel minu mõelest mul, ma ei tea, Kusti võib siin täiendada, minu mõelest tema on rohkem selline, kes otsib väga oma võimu, väga oma kõrgust ja vahel läbi selle ta jääbki sinna kinni, et noh, ütleme, et ta läheb ühe korra blokki, siis tema teine lahendus on see, et ta peaks lööma veel kõrgemalt ja veel kõvemini ja siis kui on suur blokkimis vastas näiteks, siis ta võib sinna teist korda lüüa, võib kolmas korda lüüa ja siis ta tahab veel kõrgemale ja siis ta võib lauti lüüa, et sealt võib tal tulla vabalt 3-4 viga järjest. Ta on jah selline, kes no, ta on nagu liiga palju väljakult tegelikult enne, kui tal lööma läheb. Et tal on nagu, no, minu mõttes on tal nagu suht varakult on tal otsus välja mõeldud, mis ta tegema läheb. No, Soorumil on vastupidine, hästi viimasel hetkel tuleb see. Minust sealt tuleb ka tema Soorumi kindlus ja stabiilsus, et no, ta on kogu aeg kontaktis selle vastase väljaku poolega, mis seal toimub ja siis on no, oluliselt lihtsam seda rünnakud nagu punktis teha. Aga jah, mul näeb vähem ja tal on jah kõrged suunad nagu no, päris kõrgelt suudab lüüa ja no tal on koksud ka enne erinevad kõik koksud on olemas aga need on ka nagu ja, ütleme, et kui siis vastase kaitse bloki kaitse selle kombiniga nagu ei joppa tal et täpselt on neil selline asi võetud mida mul varem otsustab tegema minna
siis tema pealt võib käriseda küll. Teie olete servinud pigem Soorumile ikkagi või? No me ei ole väga palju mänginud nendega, aga siis kui mängisime, siis mängisime küll Soorumi peale rohkem ja no too mäng, eks me saime tema pealt ka üks jagu. Et... No see on Mooli pealt ka ikkagi juba. Ja. Ei tea, kas Soorum mõtleb praegu siis, et ei tea, peaks ka vist ülevalt tõstma hakkama, et natukene Mollil elu lihtsamaks teha. Kuigi ta alt tõsta on ülihea muidugi, et tal ongi, Mollil ongi siukest kõrget vaja, et ta saaks seda võimu kasutada, aga... Aga huvitav oleks lihtsalt teada, et kas ta üldse mõtleb selle peale või tõenäoliselt ei, et pole üldse mingi teema ja nii on. No ma trennis olen näinud teda küll ülevalt tõstmas. Kuidas tundub? Läks läbi näppude kogu aeg? Ei nagu, no see okei, okay. aga näha, nagu vabistab peits. Natuke nagu sulle. Okei. Sa pole näinud mind suve lõpus. Ei ole jah, kus selle. See on jälle kusti koht, kus sa lähed Soorumi juurde ja näitad talle. Nagu sa näitsid, kuidas ta aretama peab. Nüüd lähed õpetad ülevalt sööta. Tässä on päris okei mängija saada lõpuks nii, kui sa tal lähedal oled. Mida veel, ma korraks lisan veel siia äkki vaatajale on põnev jälgida. Näiteks järgmine kord Moll Soorumit mängimas, siis mida veel võiks tähele panna Soorumi rünnaku kohta, mis on minu arust hästi äge, mida palju tal ei ole, on see, et nagu kus on kogu aeg kontaktis vastaspoole mängijaga ja ta on arendanud endas sellise võimekuse, et minu meelest läheb alati koksama. Ja sellise koksama minemise agressiivsuse pealt suudab väga tugevasti lüüa. Et tihti on, kui mina lähen niimoodi, et ma lähen koksama, siit ma ei jõua enam tugevasti lüüa. Et see siis on näha, et kui Mart läheb koksama, siis ta läheb koksama. Aga temalt on nagu väga raske aru saada, et siukse väikse liigutuse pealt võib panna isegi väga teravasti diagonaali, siukse ma panen mikrofoniga korraliku piraka, et no, äge vaada sellist detaile. Väga äge on olla siin teie keskel ja kuulata neid mõtteid, ja olles samamoodi läinud lihtsalt mänge, aga mitte sügavustesse läinud. Urmas, teie servisite Soorumi peale, kui te mängisite Norras? Või saite servid üldse? Soorum on seal lühem. Muidugi saime. Ei, ma tean küll, nad alles iljuti andsid mulle ühe siukse pildi ka, kus olid autogrammid peal ja väga hästi tean. Et see on jälle inside joke, et võibolla tuleb lahti rääkida, et siis kui me Poolas tagasi tulime, et siis Nilsile ja Karlile tundus, et saime nagu valusa kaotuse selle viimase seal põhiturniiri, mis oli ka valus kaotus, et ütleme, et põhiturniiri võit oli väga lähedal ja ma arvan, et me oleme tegelikult parem paar kui need vastased, aga see selleks ja siis esmaspäev Karl ja Nils üllatasid mind, tulid koogiga ja käisime seal kossu mängimas ja siis tulid siukene Molli Soorumi pilt oli käes ja Moll Soorum olid pannud autogrammi sinna ja siis öelnud, et ikkagi et sa oled ikkagi kõige mees, et sinuga oli see suvi kõige lahedam mängida, et ma teen vahet küll neile, et kum sa Soorum ja kum Moll on, et aga ma nii täpselt ei mäleta, kus juures jää, et ma arvan, me selles suhtes, me läksime natuke teistmoodi, et vaata, kui sa saad elus ühe korra Molli ja Soorumi vastu mängida, siis oleks jama, et kuule, igal juhul kõik servid ainult Soorumi peale, et me panime seal mõlemale ikka. Nautsite teiega, väga hea. Ütle lühidalt ära naistest, siis Brunner ja Hüberli võitsid Šveitslannad Euroopa meistritiitli, ehk siis Rivo Vesiku hoolealused sellest aastast. Nii et palju õnne ka natuke Eestile. Teine koht Moreno Alvarez Hispaaniast ja Ludwig Lippmann sakslased kolmandad, ehk siis Urmas Karjus, kui Saksamaale pronks tuli, pronksi mängus ilmselt teades, kui suur Ludwigi fänn sa oled. Jaa, mulle Laura mäng väga meeldib. Lauraga sulle sa oled pilti teinud, aga tema sulle ei saatnud pärast Varssevi turniiri ja mingit autogramme ei saatnud. Nils, ma arvan, meil on võimalus seda parandada. Aga täna on meil saate lõpus siis väikene challenge tulemas. Ja ärge siia poole vaadake, olge head sõbrad, sest siin on õiged vastused. Võistlevad siis Kusti ja Mart versus Nils ja Urmas, nii et kes esimese on õige vastus ütleb, võib pakkuda, kui palju tahate. See saab punkti ja mina panen siia siis Kusti Mart ühele poole ja Nils Urmas teisele poole. Esimene küsimus. Kas miinused ka või ei saa või lahtmida? Muidu me lõpetaks miinustes selle võistluse. Mis teema on nüüd see? Jaa, meil on geograafia täna teema, kuna rannavõrkpallis reisimine on üks oluline osa ja kui sa ei tea, mis riigi pealinna sa jõudnud oled, siis on kehvasti. Nii et mina ütlen teile riigi ja teie ütlete, mis on selle riigi pealinn. Aga see handicap ei saa, mõned on siin päris palju rohkem reisinud kui teised. Ma panin siia kohad, kus mulle tundub, et ei ole liiga palju ka Marti Kusti käinud. Okay. Ma üritsin sellest lähtuda. On mõned riigid, mida te võiks mõlemad teada, hoolimata sellest, et kes seal kui palju käinud on. Nii, alustame. Ja esimene küsimus on Albaania pealinn. Oota, miinused sai või? Ei saa. Siis on mingi Tirana. Tirana õige vastus. Uh-huh. Väga tubli ja üks punkt olemas. Egiptus. Kairo. Ops, 1-1. Hästi Urmas. Pane juurde nüüd. Järgmine on Bulgaaria. Sofia.
õige , hästi , Urmas , vot siukseid küsimusi peab challenge'is küsima . Costa Rica . Costa Rica . ei ole . ai , jah , pika . Kusti . Rica . Costa . Puerto . Puerto on sadam . Alejandro . Costa Rica tähendab rikas rannik , muide . Aga ei ole õiget tulnud . San Jose , nii et päris lähedale jõudsite oma mõttekäikudega . Austraalia . Sydney . Melbourne . Canberra , jaa . lihtsalt paku mingit linna . Iisrael . Jeruusalemm . õige . Jeruusalemm on õige vastus . Järgmine on Jamaica . Bolt . pakume uuesti strateegiat . Jamaica . ei ole see . oota , oota , ma tegelikult tean küll , aga ei tule praegu . Nils , kuule . panusta . ma ütlen ühe muusiku , kelle eesnimi on ja tema perekonnanimi on siis ühtlasi pealinn . Sean . Kingston . jaa , ja tuli nii , et mis sa ütlesid ? mis sa ütlesid ? Menendez . Menendez . ei ole siukest muusikat . Sean Kingston , vot nii tuleb Nilsil läheneda lihtsalt . teise nurga alt tuleb peale . hästi nõus . Keenia . Nairobi . õige . Nairobi tuleb siit . ehk siis seis on 4-3 praegu Urmasele ja Nilsile . järgmine on meil Mehhiko . Meksiko . Mexico City . Mexico City loeme õigeks . aga ma oleks lugenud ka Mexico õigeks . järgmine küsimus , Senegal . Aafrikas peame tuuril hakkama käima . üks tuntud võistlus on autodega , mis on saanud siis nime Dakar. Selle . Dakar . Täpselt , Dakar ja siit tuleb Kustile ja Mardile punkt juurde . Uruguay . oi . minul jäi Uruguay lapsest saati meelde juba ühe huvitava , kuna ta tähendab eesti keeles natukene midagi . noh , ka välismaalistes keeltes . tal on siuke huvitav pikem pealinn . kas ütlen ära ? Montevideo . et minul oli alati jäi meelde , et monteeritud video . Montevideo on Uruguay pealinn ja mul lapsena oli nagu arusaamatu , miks monteeritud video mingi riigi pealinnaks panna . teine asi , mis Karl mõtles , mida , kuidas ma saaks siukse selle loo rääkida . see oli mul ka . teeme kõrvuliivast saate . järgmine , Singapur . Singapur . õige . ja 6-4 , 6-4 ja mul on viimane tulemas . ma pean lisaküsimuse . kahe punkti on viimane või ? viimane on kahe punkti jaa . sest see on hästi oluline riik . Sloveenia . Ljubljana . jaa , paraku tuli siit ka juurde . 7-4 . ilus algus , aga mängu lõpp kuulus Kustile ja Mardile . aju väsis . jaa , no paneme topelt ja aju väsis , sa ei pidanud vastu lihtsalt . aga see ei ole veel läbi , sest meil on ka kaks lisaküsimust  millega on nüüd võimalik saada , siis ma täpselt on palju on vaja , et saaks sul võiduni kolm punkti mõlema küsimusega . kas sa saad küsida nii , et meil oleks väike eelis Nilsiga ? me vastata ei tohi . mis on Urmase lemmiklinn ? ei , see ei ole nii . maailma suurim linn 39 miljoni elanikuga , siin on siis ümbruskaudu , linna ümbruskaudu , siis ka pandud juurde . Tokyo . õige , ossa ja siit tulebki kolm , siis on 7-8 . 7-8 , ma oleks veel andnud viieteks aatompomm ja väga arenenud riik , aga sul ei ole vaja . Tokyo , aatompomm . ei no ma noh , laiemalt , et Jaapan . sa ümbruskond ka aitas . ei ma , no Jaapan , et see oleks olnud väike vihje . Karl teab midagi , mida me ei tea . vabandust . ja nüüd on siis viimane küsimus , jälle väärt samamoodi , nüüd võib juba vähem punkte anda ka , sest teil on kahte vaja , et võita . teeme kaks muidu , võib vahe liiga suureks minna ka . ja küsimus on , küsimus selline . kui Google'ist otsida maailma kõige looduslikumat kaunit riiki , siis tuleb vastuseks just see riik . 7,77 on loodusliku ilu skoor , mis on siis maailma kõrgeim . Kanada . ei . Bhutan . ei , looduslikult kõige ilusam riik maailmas . Uus-Meremaa . ei . Island . ei . Eesti ei ole ka õige vastus . annan vihje , asub Kagu-Aasias . ja teine vihje , eestlased reisivad sinna palju . Tai , Vietnam . ei . Bali . mitte Bali ei ole riik . Indoneesia . kes ütles Indoneesia esimesena ? ei öelnud keegi ei öelnud . Indoneesia . mina ütlesin Indoneesia . sa ütlesid enne või ? Bali . Indoneesia on õige . Bali eest jätkuvalt punkti ei saa . kas Indoneesia tuli siit või ? minu arust oli niimoodi . No siis... tänu Urmas vihjas , mina võtsin üle . vaadake , mina võin teha , mis ma tahan . ma võin neid reegleid ümber teha , aga ikka paraku Mart ja Kusti võidavad selle mängu . nii et palju õnne teile , te olete meie challenge'i võitnud , ainuke meie võit pärineb siis jätkuvalt naavärvi . naavärvi mõte , selle eest tuleb ka tänu Nitsile , kes tuleb musta särgiga . meil on ikka tükk , aga on näha , et miks üks paar siit on ikkagi maailma tasemel paar , et see tuleb igalt poolt välja .
Väga hea. Saade hakkab vaikselt läbi saama. Kell on juba nii palju, et umbes 2 tundi on seda saadet tehtud, nii et oleme mõnusalt arutanud. Me oleme päris sügavale jõudnud oma teemades, samal ajal ka saanud natukene nalja, nii nagu ikka. Kuidas sügis välja näeb? Mart ja Kusti, ma saan aru, teie teete nüüd tugevalt trenni ja siis oktoobri teises pooles hiljemalt hakkate võistama. Jah. Mm-hmm, see on plaan. Selge. Nii surmas, kuidas teil sügisest plaanid? No nüüd lõuna teha ja siis noortele trenni andma beach house'i, et see on tänane plaan kohe, et ikka läheb rannavolle taktis edasi, et ise kergelt võibolla puhkab natukene, jõuab paar korda jõusaali ja kolime jõekäärust beach house'i, et on siis teisipäev, kolmapäev, neljapäev on meil noorte trennid, üle 30 noore on meil kirjas juba. Et väga, väga äge ja varsti hakkavad turniirid ka pihta, et ootab seda aega juba. Hmm. Et võibolla siin väike mitsi kergitav enne Pitsi 44, et see noorte trennid asjad ette võetakse, et just see, millest me täna ju rääkisime ka, et kust neid saaks, kust neid noori just juurde saaks tegelikult suht ainus viis, kuidas neid niimoodi juurde saab, on neile trennimist teha, nii et aitäh teile, väga tubli töö. Ja meil on selles äge, et meil on ka sisult kõik on mingil määral võrkpalli kokku puutunud, kes koolis, kes kuskil trennis käinud, kes suvel lihtsalt mänginud, et on päris mitmed huvitavad kulusid. Ja ma teen siin täna saates ka sellise toreda väljutus, ma näen, et meil on kaks väikest poissi. Üks on Valeri Alekseevi poeg, kes on Valeri Alekseev siis Eesti meister 20 aastat tagasi umbes. Ja teine on meie oma hea turniirise ja trennise Kalmer Schütsi poeg, kes on oma ajalist juba rannavolle GP-etappi vist võitnud. Et kui Schüts ja Alekseev kokku panna, siis ma arvan, et see võib olla päris äge paar tulevikus, et ma üli lahe on vaata üldse lapsi trennides, aga lahe on vaata ka neid, kellel sa näed, et neil on vanemad, neil on kogu see pere on läbi rannavõrkpalli tulnud ja neil on nii hirmsasti meeldib see mäng ja juba tuleb välja ka, kuigi poisid on mõlemad alles väga väikesed veel, nii et. Ja tegelikult on lahe näha, et need siuksed andekid kujusid on tegelikult nii mitmeidki veel, et nii tüdrukute seas kui poiste seas, et ootan huviga, kuhu jõuame ja juba planeerime siin, et äkki isegi laupäeval ka veel noortele trenni juurde teha, et saaksid rohkem mängida, et see on äge algatus küll ja siin tuleb nüüd lihtsalt järjepidev olla. Ja lisaks meile eile, kui ma käisin ülemistes trennis, tegime õues, nii ilus ilmeli, siis Indrek Verro, Dimitri Korotkov ja Karl Stamm minu teada. On kolme kesti, kes teevad Patrick Parijõgi, Armin Kenderi, seal oli veel Daniel Trajev, Arseni Kurakov ja mõned näod veel. Et ühes on aga suuremate poiste ka, nemad on siis juba kuskil 16 aastased vist. Et nendega, ma saan aru, on ka mingi projekt, ma täpsemalt kahjuks jõudnud uurida, aga natuke vanematele ka juba toimub ka mujal rindel trenne, et väga kift ja volle akadeemia, aga siis on mingite lastegruppidega, ma tean, tegelemas. Teisipäev reede vist on volle akadeemia platsis noortega, nii et vaikselt susiseb. Väga lahe. Ja mina tahan saate lõppu öelda, et aitäh Karupea Puhkile. Et mulle tundub, et selline tore perekond nagu Peetmoode pere on Eesti rannavalles. Ma ei tea, kui kaugel teie täna oleksite, kui neil ei oleks algusest peale on Peetmoode pere oma asjadega teil toeks ja samamoodi võin mina küll öelda, et nad on meil on selle 544 algusest peale toeks. Nad on suured rannavolle üldse võrkpallifännid ja ka noorteklubi siis on tänu sellele üldse meil saanud sedasi tõeks, et ütleme, muidu oleks pidanud panema seal 3 korda nädalas treeni hinnaks kuskil 200 eurot, aga tänu nende punti tulemisele me oleme saanud selle kõvasti alla 100 euro, et on kõigile ka taskukohane sinna treeni tulla isegi kui mitu last taab perest tulla, et ilma nendeta, ilma selliste vahvate perekondade ja toetajate, et ta suuri asju ei teeks. Just nii, et võibolla teekski üleskutse siin, et laste sünnipäevi on oma jagu, eks, ja ikka tuleb kingitusi viia, nii et kui olete järgmine kord minemas kuhugi laste sünnipäeval, siis Karupoeg Puhk on kindlasti see koht, kus see kingitus osta, et nii toetate tegelikult kogu võrpalli arengut. Mina isegi Urmasele ma arvan leian sealt kingi. Ma arvan, kus juures leiadki. Leiad kindlasti, jah. No nii, sellise toreda sõnumiga tänase saate kokku võtame. Aitäh teile! Head mehed taas saatesse tulemast. Me loodame ja anname oma lubadused, et me üritame natukene tihedamini kui 3 kuu tagant, et kokku saada sügis on natukene lihtsam aeg meile kõigile ka. Aga aitäh veel kord ja kohtumiseni taas.